Tikulandireni madzulo alero kuno ku Golden Peacock Hotel lero pa 31 January chaka cha 2025. Dzina langa ndi Joyful Paliani, ndipo komwe tili madzulo alero monga ndafotokozera ndi ku Golden Peacock kumene kuli msonkhano umene kwasonkhana atolankhani, koma makamaka amene achititsa msonkhano umeneyo ndi nduna zingapo. Pali nduna imene imaona za ntchito, nduna imene imaona za ulimi, nduna imene imaona ntchito zokopa alendo, ngakhalenso nduna imene imaona za malonda, ngakhalenso ntchito za mafakitale. Ndipo onsewa ndithu akhale akutsogolera zimenezi ndi nduna imene ndi mneneri wa boma komanso nduna yazofalitsa uthenga. Ndipo mpano ndili ndi mzanga Mayeso Chikhadzula amene angofuna kuti atipatse ndithu chithunzithunzi kuti kodi nduna zimene ndazitchulazi ndi nduna ziti, ndipo kodi makamaka kufunikira kwa msonkhano umene uchitika madzulo ano nkotani, ngakhalenso kuti anthu amene akumvera ndi kuonera ayembekezere zotani. Madzulo abwino Mayeso. Chimodzimodzi madzulo abwino mzanga Joyf. Ndizona di kuno kumene ndi Golden Peacock muzinda wa Lilongwe kumatu nduna za boma motsogozedwa ndi mneneri wa boma yemwenso ndi nduna yazofalitsa nkhani komanso ndi mneneri wa boma. Iwo amene atsogolera tu zochitika zimene zingati msonkhano umenewu, pomwe nduna zosiyanasiyana unazitchula kale nduna zimenezi kuti pali nduna ya za malimidwe amene wasamukawale, nduna za malonda Sosthene Gwengwe, pali nduna yona zokopa alendo amene wa Avera Kantukule, komanso nduna ya za ntchito amene wa engineer Vitumbiko Mumba. Nduna zimenezi zikhale zikufika nthawi yonse mchipinda chimenechi, koma nkhani yake yonera kuti zikhale zikufotokozera mtundu wa Malawi, chifukwa nkhani boma likati boma ndi kutumikira anthu mdziko, ndino anthu azidziwa kuti kodi boma lawo likuchita chani. Ndiye mkumano wa lero ngonena kuti nduna zimenezi zikhale zikufotokozera mtundu wa Malawi kuti kodi zikupanga chani, kapena kuti Amalawi azidziwa zotani kuti ku department awo amene akugwira. Tingonena kuti mwina asanapitirize amene akutitsatira pa MBC TV komanso amene akutitsatira pa MBC Radio 1 ali ndi mwayi kutumiza uthenga ndithu kapena titi message pa zimene akutsatira zikuona kuti mwina afusefuso kwa nduna zimene zazifunsa mafunso. Ndiye nambala nthawi ipereka una kuti ndi ma 094 19090 itobwerezanso kuti 094 19090 kumene kukungotumiza message chabe kapena uthenga chabe olemba uja osayimba foni imene iyayi, ndipo nduna zimene zili nyumba imene zikhale zikufika mchipinda chimenechi zikhale zikuyankha mafunso amene Amalawi kuchitipa mpaka ku nsanje akhale akufunsa. Monga nanena kuti kodi Amalawi adziwa chani zomwe nduna zimene zikuchita. Udziwa nduna za malimidwe dziko la Malawi pali nkhani imene ija Malawi 2063 agenda imene jayo kuti tikwaniritse kwambiri. Pali nkhani ya ATM strategy imene president wa dziko lino Dr. Makafo Chakwera amayika patsogolo kwambiri, kuti nkofuna kuti ulimi upite patsogolo, anthu azitenga ulimi kukhala business zimenezo. Komanso pali nkhani ya mega farms imene ayikaso patsogolo kwambiri president kuti anthu azikhala m'minda ikuluikulu zomwe tsenze kuti dziko la Malawi lidziko lwa zakudya zochuluka, zakudya zina zimenezo zizitsala mwene zina kumazigulitsa, zina zikhala momuno kuti njala ikhale mbiri yamakedzana. Nde anduna azamalimidwe akhala kufotokoza mbali imene ya mega farms komanso nkhani ya zanifi. Pali ngongole ya zamalimidwe imene bungwe la NIFI ilikupereka maka zipangizo za ulimi ngati fetereza kuyambira kuchitipa mpaka na kunsanje, tingoti kumpoto pakati kumwera kuvuma kwa dziko lino amene wa abungwe la NIFI akupereka ngongole ya fetereza kwa alimi osiyanasiyana mdziko muno, akutchinga gapu imene inasowekerapo mwina fetereza uja wa input wazipangizo zotsika za ulimi chimati affordable input program. Mwina sina sana fikire mwina anthu onse bwino, komano iwo anifi akufikira alimi ngati mezi nali padzana banja ya kamuzu. President wayambire wa dziko la Malawi amapereka nditu ku makalabu panopo boma limene lila Dr. Makafo Chakwera dakhaziso makalabu kuti anthu adzikhala m'magulu kuti azitha kulima zinthu zochuluka. Ndiye anifi akumapereka fetereza ku makalabu ngati amene wangongole kuti akati adzakolola adzabweze ngongole imeneyi.
ndi zimene zinditu adayamba maboma osiyanasiyana amdziko muno kumwera konseku adafikira kwa Nifi ndipo kudaperekedwa kumene ku ndalama yokwana 150 billion Malawi kwacha imene boma la Malawi idapereka kumeneko. Ndikuti zina zimene afotokoze anduna azamalimidwe ndi zimenezo nditu mbali ya affordable income program ya 2024-2025 zimenezo azifotokozeso kuti zikuyenda bwanji nanga kulingalira kuti anthu akulu chakudya chochuluka bwanji chaka chino pa Chingereza amati harvest projection ya season ya chaka chino ya malimidwe imene kuti akulingalira kuti dziko amalitha kukolola zinthu zochuluka bwanji zimene za Malawiso azitha kudziwa chifukwa dziko kuti ipite patsogolo chakudya zikhalenso chatani chokwanira anthu azikhala ndi chakudya m'makomo mwawo ndiye zimene kuti akhala kufotokozaso komanso pakhala nanena kale nkhani cha ma mega farms anduna amene wazamalimidwe afotokozeso imodzimodzi. Tikapita ku nduna wa umene wa Sosten Gwengwe unduna wa zamalonda ndi mafakitale nawonso afotokozere Malawi udindo wa boma pa mitengo ya zinthu zosiyanasiyana ntchito za bungwe la Malawi Bureau of Standards anthuso adziwe zimene kuti zimakhala motani nde pakali pano nduna zimenezi zikulowa mmenemu ndithu chipita chimene muchitikire msonkhano umenewu komanso amvera kantukule nawonso akambaponso udindo makamaka udindo wa unduna wawo pa nkhani ya zokopa alendo chimodzimodzi Vitumbiko Mumba amene anduna za ntchito akhala nthu akufotokozanso ndithu kuti kodi udindo wa boma pa maufulu anthu ogwira ntchito ndi otani komanso zomwe akhala kuchita kumana ndi anthu ogwira ntchito makampani osiyanasiyana ena makampani akumudzi ukuona mmene anthu akuvutikira koma midati ukuona mmene anthu akuvutikira zonsezi akhala fotokozera mtundu wa Malawi ndi nduna zimenezi mwenga mmene manena muchoti zafika muno ntheni yonse ndithu msonkhano umenewu ukhale ndithu ukuyambika pakali pano nomwe ndithu mwafika alembi kunduna kumanduna osiyanasiyana amene alimo muno tonapo kunduna zofalitsa nkhani chimodzimodzi kunduna za malonda alipo ndithu alembiso kumanduna amenewa ndiye mwachidule nzanga nena kuti posera panena kuti nduna zimenezi zikhale zikulankhula muno koma amene akutsogolera ndi Moses Kumkuyu ndiye pakali pano tikuperekeni ndithu m'manja mwa Arthur Chipenda omwetu ndi director wa information interface not only with the media but also with the larger public out there. At this moment, let me invite a volunteer to open our press conference or our interface with a prayer. Any volunteer, please. Let's bow our heads and pray. Thank you, Heavenly Father, for the gracious moments that you have given us as we embark on our press briefing. Father, we pray that whatever we discuss here, it will be profitable unto the nation. We pray that the Holy Spirit will be with us. Let you guide our ministers and all government officials, including the media. Let your Spirit engulf us and give us wisdom and understanding to the issues of national importance. We pray in Jesus' name, amen. Thank you so much. Let me, in a special way, welcome the Minister of Information and Digitalization, Honorable Moses Kumkuyu Kalonga Shawa, the Minister of Agriculture, Honorable Sam Kawale, the Minister of Trade and Industry, Honorable Sosten Gwengwe, the Minister of Tourism, Honorable Vera Kantukule, but also the Minister of Labor, Honorable Vitumbiko Mumba. These are our cabinet ministers that will be addressing us this evening. Without further ado, let me now invite the Minister of Information and Digitalization, who is going to host but also anchor this interface. Honorable Minister, please. Good evening, Honorable Minister of Tourism, Honorable Vera Kantukule, Honorable Minister of Agriculture, Honorable Sam Dalitso-Kawale MP, Honorable Minister of Trade, Honorable Sosten Gwengwe MP, Minister of Labor, Honorable Vitumbiko Mumba,
our PSs, and of course our esteemed journalists, our viewers from wherever you are watching us from the Central Office of Information in the Ministry of Information and Digitization, allow me to welcome you all to this first ever edition of a press conference that is crafted in a slightly different manner. A departure from the ordinary ways of holding press conferences where it's just a routine to read out a statement and then we give the media space to ask questions. But tonight, we are here from the Central Office of Information bringing you our esteemed ministers from the ministries that I have mentioned who will interact with the media herein, but also with the viewers at home. It is our role as Minister of Information to bring to you the government, informing you what the government is doing, educating the nation where we can, and of course entertaining the nation where we can. Tonight, in the inaugural government diary program, Bomalatu, I will be joined by the ministers that I mentioned at intervals. Amainda Bambo, ndikulandireni. Kuno ku Central Office of Information, inoyo nduna zathu zonse zimene muli pano, anzathu olemba ndikulutsa nkhani komanso nkhala amene mukutionera ku nyumba. Takumananso lero kuno ku Office ya Information pansi pa unduna wa zofalitsa nkhani. Ndi program imene ndiyosiyana nako ndimene timachitira nthawi zonse kuti timakhala ndi ma press conferences kumene timakumana anduna awerenge chikalata kenako ofunsa mafunso nkufunsa, koma tili ndi dongosolo losiyana nako limene cholinga chake ndi chakuti muwandikane ndi boma, mumve zimene boma likuchita kudzera ku maunduna osiyanasiyana, komanso pali mpata mukhoza ofunsa mafunso kunoko amene muli muno komanso amene mukutionera ku nyumba. Cholinga ndi chofuna tiwandikane nanu, mukhale nawo mafunso, mukhalenso ndi mayankho. Lero mu program yoyambayi ndikhala ndi nduna zinayi zimene ziti fotokozere akugwira ntchito zanji ku maunduna kwawo nangali mapulani a mtundu wanji. Madzulo ano tikuoneka pakanema ya Malawi Broadcasting Corporation MBC, tikuonekanso pakanema ya Times, tikuoneka pakanema ya Zodiac, tikuonekanso pakanema ya Mibawa. Mawayilesi ngosanena komanso masamba mchezo ndi ambirimbiri. Kodi kubomako tikukamba za ATM strategy imene President Lazarus Chakwera amayichulachula kwambiri. Mmenemo muli unduna wa agriculture ndi eyo, muli unduna wa zokopa alendo ndi tiyo tourism, komanso muli unduna wa zamigodi mining ndi emoyo. Sono mu order yotsatira zimenezo ndikufuna ndiyitane kutsogolo kuno anduna amene mayang'ana zaulimi olemekezeka asamkawale mutabwera mundijoine, komanso pobwera patipo ndiyitane anduna a zokopa alendo olemekezeka Avera Kantukule, bweraninso kutsogolo kuno. Muli ndi zimene mufotokozere ku mtundu wa Malawi, koma mukandipatsa mpata penanso I'll be asking you questions. It's possible mafunso ena amene ndakufunseni apangitsa kuti mawa ndisakhale bwenzi lanu, koma ndikufunsanibe mafunso amenewo chifukwa chakuti lero ndipepukidwe. I do face these questions from the audience, from the journalists that are here, and timadalira enomwe to feed us with that information, then we transmit it further to the nation. So tonight I am honored, we are honored to have you honorable ministers to help us tackle some of the questions that the public is having. Honorable Minister of Agriculture ndi amene inu yanduna. Chilowere ni mboma President Lazarus Chakwera takhala tumanena nkhani ya kuthana ndi njala. Ndipo kuthana ndi njala pali ndondomeko imodzi imene imadziwika kwambiri ija ya AIP. Imene poyambirira munayamba ndi anthu opitirira 3 million,
kenako munayamba kumatsitsa kopotsitsa paja munafotokozera zina zimene mukupanga kuti mupitilirebe ntchito yanu yofuna kukathetsa njala kumapeto kwake. Timafuna kuti timvetsetse mupereke chithunzithunzi ku dziko ndisanabwere mafunso enawo kuti kodi maprogramu amene munakapena mapakeji amene muli nawo ndondomeko zotherana ndi njala mdziko muno ndi zotani. Mukamamaliza penepo mutifotokozere mmene AIP ikuyendera because mulimi akufuna atamva za mmene AIP ikuyenderanso chaka chino. Over to you, Minister. Ndathokoza kwambiri. Ndizoona kuti President Dr. Lazarus Chakwera atasankhidwa kuti atsogolere dziko lino la Malawi anayika ulimi ngati chinthu chimodzi chimene amafuna kuti athetsere njala komanso kuti dziko likhale likuyenda bwino pa nkhani ya zachuma. Koma zimenezi zikupezekanso mu masomphenya dziko lonse la Malawi. Dziko masomphenya amenewa mu chizungu timati Vision 2063. Ndipo mu masomphenya amenewa ulimi unakhazikitsidwanso ngati njira imodzi yonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chizenda bwino. Atakhala pasi President anachiona cha nzeru kwambiri kuti mbuyomu ulimi umayenda kwambiri ndi alimi ang'onoang'ono amene inde amatha kulima koma amakumana ndi zovuta zambiri chifukwa mwina zipangizo sizinali zokwanira kuti akhoza kulima moyenerera. Tikakamba za zipangizo tikutanthauza ngati fertilizer, mbewu komanso zipangizo zina ngati makina amene akhoza kuthandiza kuti ulimi upite mtsogolo, mechanization. Ndi chifukwa chake anaganiza kuti bwanji ulimi Malawi muno tiukonze. Anthu ambiri amanena kuti ulimi ubwerere mmene zinkachitikira kale. Komano President Chakwera ankanena kuti kalero inali foundation. Ife pafunika tipange build kuchokera pamenepo tipite mtsogolo. Chifukwa tikabwereranso mbuyo ndiye kuti ulimi supita mtsogolo komanso ndiye kuti tisangokhalira pa foundation. Kamuzu anagwira ntchito yabwino kutipatsa foundation. Ifeyo timafunika kuti timange kuchokera pamenepo kupita mtsogolo kuposa pamene paja. Ndi chifukwa chake anaona kuti chinthu chimodzi chimene chinali chosayenda bwino ndi zija zongotenga mulimi wina aliyense nkungomuphatikiza pamodzi nkumampatsa zinthu zofanana, chimene chinapangitsa kuti tisamakolole zokwanira komanso chuma chisamayende bwino kupita mtsogolo. Koma President ananena kuti tili ndi alimi magawo osiyanasiyana, kuthekeranso kosiyanasiyana, maphunzironso osiyanasiyana. Ndi chifukwa chake anawatenga alimi aja nkutiuza ku nduna wa zaulimi kuti tawagawani m'magulu cholinga mulimi aliyense apange ulimi mwakuthekera kwake. Alimi amene mukunena kuti munawagawa ndi amene poyamba munawapatsa zipangizo onse 3.something million osati onse 3.chakuti million chifukwa 3.chakuti million yo ndimene anapatsidwa kuyambirira. Komano titapanga kafukufuku m'Malawi muno pali project imene timayitcha kuti National Agriculture Management Information System imene tinapanga kalembera wa alimi onse muno Malawi. Tinapeza kuti chiwerengero cha anthu amene amadzitama kuti ndi alimi chinadutsa 4 million. Kutanthauza kuti pali anthu ena amene sitimaganizira koma anali alimi. Ndiye chimene timafuna kuti aliyense timubweretse akhale ndi zipangizo kapena chithandizo choyenerera. Komanso President anadzazindikira kuti pali anthu ena amene timawapatsa zipangizo za ulimi koma samene kuti azikhala ndi zipangizozo. Ndi aja timati tikawapatsa zipangizo zotseka mtengo amakagulitsa. Ndiye tinanena kuti amene aja poti chimene akufuna ndi ndalama tenta achotse ku ulimi tapitise ku maprogramu amene awathandiza kuti apeze ndalamazo. Ndiye pali mukufuna kuvomereza kuti pakhala pakumakhala anthu amene amalandira zipangizo za ulimi koma asala alimi. Zimenezi zakhala zikuchitika ndipo mpaka na pano ena kumapezeka pobe ndi kumawachotsabe. Ndiye anthu amene tikawachotsa chifukwa pali magulu awiri amene tikuwachotsawo. Gulu loyamba ndi anthu okalamba ndi olumala. Kulumala kwake kuja kukhoza kupangitsa kuti asalime. Ndi amene tikumapatsa chakudya koma ndalama. Ndipo gulu lina lija alilibe minda lija amene tikuwachotsaso kuti akakhale ku zintchito public works program. Otsalawo amene ndi amene tikuwapatsa zipangizo kuti akhoza kulima moyenerera. Ndi chifukwa chake ena ali pa program ya AIP chifukwa ali ndi minda yocheperako pang'ono koma pali ena amene ali ndi minda yochulukirapo. Ndiye chimene timafuna ifeyo kwambiri timafuna anthu amene ali ndi minda yochulukirapo kuti tsopano tapange empower
chifukwa Chakwera akutiuza kuti ulimi kapena chuma kuti chipite mtsogolo pogwiritsa ntchito ulimi pafunika muchizungu timati commercial farming. Commercial farming ndi imene tithandize kuti tikhale ndi chakudya chambiri komanso ndalama zambiri pa khomo komanso dziko liyende bwino pa nkhani ya zachuma. Ndipo maprogramu amene mwawayika tsopano takhala tikumayankhula za maprogramu ngati ya AIP mwayitchula pakatipa taona bungwe la NIF likuyenda kupereka fertilizer kwa alimi amene anatenga zipangizo za ulimi ngati ngongole komanso ni programu ya Agcom komanso munakamba za mega farm. Chidwi changa kwambiri chimene timafuna tidziwe poyang'anira kuti tikufuna chakudya basi kachichokera kuti koma what we need as a country nkukhala ndi chakudya. Tiyambe ndi nkhani ya mega farms. Mega farms President Chakwera ayikamba kwambiri. Inunso mwayikamba kwambiri. Can you face the nation today and tell Malawians kuti ku Malawi kuno minda ikuli otchedwa mega farm yayambika kapena ili pati mukhoza kuloza apo kuti kwakuti minda ilipo kwakuti minda ilipo? Ndizoona chikhazikitsireni program imene ya mega farm ku nduna wa zaulimi takhazikitsa ma office kapena department imene kutchedwa mega farm support unit. Mega farm support unit ntchito yake ndionetsetsa kuti tipeze alimi amene akhoza kulima pa minda ikuluikulu. Ndiye ma mega farm amene wali magulu awiri, pali ma mega farm amene boma likugwiritsa ntchito ndiye pali ma mega farm amene anthu private sector akugwiritsa ntchito. Ku nkhani ya ma mega farm ku boma tili ndi malo angapo amene tikuonetsetsa kuti zimene zikuchitika chifukwa boma layikapo ndalama zambiri kuti tikhoza kukhala ndi chakudya chokwanira. Kusalima tugwira ntchito ndi Salima Sugar potenga ndalama kuchokera ku Green Belt Authority kumene ngakhale chaka chatha tinapanga 200 hectares ya chimanga ndipo pa mapulani amene alipo ndikuonjezera 200 iyo kuti tikafike munaso ngakhale 1000 pogwiritsa ntchito ulimi othirira. Ndiye kuti mega farm inachitika chaka chatha? Inachitika kumeneko ndi ku Salima. Tikapita ku Salima yomweyo ku Chipoka kumene kukoso tiliso ndi mega farm ina imene tikufuna kuti tipitilize kupititsa mtsogolo ulimi wa thonje. Tikachoka kumeneko tikapita ku Nkhota ku Mangochi ku Nkopola kumene kukoso tiliso ndi 800 hectares ina imene mbuyomu inaonongeka koma panopa tapanga rehabilitate kupopa madzi ma reservoir ma primary canal panopa tili ku ma secondary ndi tertiary canals yonena kuti 800 hectares yonse igwire ntchito. Ndiye tikachoka kumeneko tilitsopano ndi ma mega farm ena amene tikugwira ntchito ndi the private sector. Mwachitsanzo ku Nkharabe tamanga damu lalikulu kwambiri limene tikugwira ntchito ndi alimi kumeneko linga damu kuti akhozopanga ulimi waukulu kwambiri ma hectare odusa 800. Kodi bukana kuti ma mega farms, let's try to get something clear. Mega farm ija si munda wa boma okha kuti mundawo ukhala wa boma farm ikhala ya boma? Iyayi. Ma mega farm ndo kuti akhalapo koma ena mukupanga ndi ma private farmers. In fact tsogolo la ma mega farm lili ndi private sector. Ifeyo tikufuna kuti aliyense amene ali ndi 20 hectares kupita mtsogolo alandire chithandizo chakuti akhoza kulima mmene akufunira. Mwachitsanzo chaka chinochi ku mega farm support unit tapanga kale register alimi oposa 2000 amene ali ndi ma hectare 20 kupita mtsogolo. Ndipo chaka chinochi alimi oposa 900 pa 2000 amene apangidwa register awo ndionena kuti athandizidwa kale ena nakathandizidwabe cholinga tifuna kuti tikhale ndi chakudya chokwanira. Ma mega farm amenewa sikuti tikungoganiza nkhani ya rain fed kapena kugwiritsa ntchito mvula yokha koma tikamakamaza mega farm tukambaza mega farm chifukwa yonena kuti tikuona za productivity ose tikungoona kuti malonda akulu bwanji koma tikhoza kukhala ndi chakudya chambiri motani. Ndi chifukwa chake wina aliyense amene ali ndi malo oti choyamba ndi akulu 20 hectares kupita mtsogolo, chachiwiri pali madzi oti akhoza kugwiritsa ntchito polimothirira amene tikumapatsa priority kuti akhale ndi ndalama apange develop irrigation scheme yawo ija kapena irrigation system kuti azikolola kawiri kapena katatu pa chaka. Moti tsogolo la mega farm anthu ndizeti manena kuti anthu anka amafuna kuti tizibwerera muchikale kuti tinali ndi mafama ya Press Trust tinali ndi mafamu sanasiyana boma Kamuzu anatiphunzitsa kuti ulimi uziyenda motere. Tsopano ndi nthawi yathu a Malawi kuti pamene
anatiphunzitsa kuti mega farm imakhala yotele ya boma ifeyo tikhale nayo yathu tsopano ngati private sector. So chimene tingauze dziko la Malawi, Honorable Minister, chimene mungatsimikizire ku mtundu wa Malawi, mukhonza kwayang'ana nkwauza kuti chimene mmanena chokuti kukhale ma mega farms ku Malawi kuno, we now have mega farms. Panakali panopa tili ma mega farm ambiri. Ndipo ku nduna wa zaulimi takhala tikuonetsa pakanema makanema osanasiyana takhala tikuyenda kuwapititsa atolankhani kuti akaone ma mega farm amene alipo aboma komanso a private. Ndiye chaka chinochi pali alimi ambiri amene apindula kuposanso chaka chatha. Ndiye tiyenda nawonso kuyambira mwezi wa February chifukwa alimi aja adzala ndipo achita kutopa soka kunena kuti taona mokwanira ma mega farm amenewa ndipo masomphenya amene tinali nawo dziko la Malawi akukwaniritsidwa. That's more assuring chifukwa tichoke ku rhetoric tizenena what Malawians can go on the ground and be able to appreciate kuti mukati there are mega farms zayambika aone kuti here we are ndipo minda ija ndi mu ATM strategy tiuja ndi tourism zokopa alendo. Kodi ntchito yanu yoyambirira chimene mukubweretsa mene a president akuti the ATM strategy agriculture kuti athane ndi njala ulimi ukhale business tourism chimene anakutumana a president, what is it that you are doing on behalf of Malawians mu strategy imene ikukwanitsa masomphenya a president as Ministry of Tourism? Zikomo kwambiri anduna kwa ifeyo nkhani ya zokopa alendozi komanso kumotsogozedwa ndi masomphenya a president a ATM strategy tikunena kuti tithandizire kutukula komanso kukweza ntchito zokopa alendo Malawi muno, promoting and developing the tourism industry in the country. Ndiye tikamati kodi zokopa alendo tutanthauza chani? Zokopa alendo tu kwa ifeyo kundunako tili ndi mawu amene amatisogolera tikamagwira ntchito yathu. Poyamba muna mukweneko dziwa zona timanati Malawi the warm heart of Africa, koma kwa ifeyo so tili ndi mawu ena amene amatisogolera ntchito imene timagwira. Pachizungu timanena kuti everything everyone tourism, pachichewa timanena kuti zonse aliyense zokopa alendo. Sonyeza kuti china chilichonse mmene machiona Malawi kunoko tikayimefa pa podium nkumayankhula zoti bwerani ku Malawi, kaya ku Malawi kuno tikamauza anthu tiziyamba ndifa Malawi timakamba unena kuti wina aliyense kapena china chilichonse chimene chili ku Malawi kunoko ndi chokopa alendo. Ndiye zimene tinayamba ife kwayambirira kunduna wathuko tinanena kuti tikuyeneka tisinthe kaganizidwe ka anthu akamaganiza nkhani zokopa alendo. Poyambirira kumakhala ngati kuti number 1 mwina nzazungoka, number 2 mwina ndizopanga anthu amene ali ndi olemera kapena nza alendo okha amene amabwera wa Malawi kunoko. Chifukwa tinayamba ife kampeni chati ziyamba ndifa Malawi. Komanso chachiwiri tinaona zonena kuti anthu amaona ngati tikamakamba zokopa alendo ndoti basi tingopita nyanja kapena basi upita hotela kapena upita kwakwera phiri, timaona ngati zokopa alendo ndi zimenezi. Koma panopa ifeyo tinapanga categorize kapena kuzika mndondomeko ndi magulu ntchito zokopa alendo. Chilichonse chimene amakamba anzanga honorable Kawali zimene zoti ndi zokopa alendonso imene timaitcha kuti agritourism, chimene dziko lapansi kapena Amalawi eni yake akhoza mapita kuma mega farm aja ndi ukaona kuti kodi Amalawi akupanga bwanji chitukuko cha ulimi. Panopo muna lumikizanapo kuti pali munda umene ukhoza kukhala kuti mukhoza kupita mawa kukaonetsa kuti agritourism ija lero ku Malawi munthu akhoza kuti kunyamuka tikaone chimunda chi mega farm kwina wake. Kwambiri ulipo umene munakaona kujen kuchikwawa kufupi ndi ku Majete Game Reserve. Ndikuuzeni kunena kuti kumene kuchati ndi malo okongola Majete Game Reserve imene ili pa nambala 1 iso pa nkhani ya conservation yakasamalidwe ka chilengedwe tili pa namba 1 dziko lonse lapansi ku Majete Game Reserve kumene kucha dziko lonse lapansi mu Africa ndi ku dziko lonse lapansi kuti nkhani ya conversation ya conservation tikupanga ife bwino kumene koko zimene zipita pa masamba pa ma internet zipita tikupanga bwino ife zimene zo mupite mukafuse Majete Game Reserve conservation mukaona kuti number 1 ndi ifeyo ndife number 1. Ndiye kumene kuchako 1 km choka pa Majete kuja ndi kumene kuli Green Belt Initiative anamanga zimatanios zawo kumene kuja kuli minda ya mizimbe kuli minda ya chimanga kumene kuchako nde munthu apita kaona nyama kena kwangokwera galimoto uyo apita kaona zimatanios zathu uyo apita kaona minda yathu. So nzatalumikiza nkhani ya conservation ya nyama zija nkhani ya mahotela komanso ni nkhani ya ulimi. Okaona nyanja anakaona ndi njovu zomwe so akupita kaona ma big 5 aja
njovu ndi zina zotero koma apita so akaona minda akaona meti napangira ntchito yathu ya Green Belt Initiative ndi zonse pamodzi kwambiri. We have the big five. We have the big five. Kumajete tinayo big five. Kuli Wonde National Park tinayo. Kuli ku Kasungu National Park tinayo. Mapaka athu wose almost all our parks and did the big five. Ndibafuna munthu wakumudzi atamva. Nkhani yonyaditsa imeneyo kuti wani mwanena zokuti nkhalango ya Majete naona pa president anapita. Ukajambulitsa ka documentary kuti akufuna anthu adzikokedwa adzibwera ku nkhalango ya Majete. Muna nawo limodzi. Ndena nkanena zokuti a president mpaka na inuyo kajambulitsa ujeni yoti mupange promote nkhalango kwa machula apa kuti nkhalango ija mukuti muli big five ndiye mukuti nkhalango ija pa dziko lonse lapansi nkhalango number 1 yakusunga bwino zinthu tikamakamba nkhani za conservation ndiye kuti kasungidwe ka zinthu ka nyama ka chilengedwe ya chani zimene kumene kuja tuchita bwino tili ndi bungwe lifeyo la limene timagwira nawo ntchito amati African Parks. African Parks ija imagwira ntchito maiko osiyanasiyana pa maiko onse amene African Parks onse akugwira ntchito number 1 so ndi Majete. Ndimafuna big five ja mufotokozere munthu wakumudzi amene akhoza kulira kumudzi pomwe ngati big five. Big five ndi nyama zikuluzikulu ngati njovu, mikango osati zikhale ng'oma. Ayi osati zikhale ng'oma amene aja ndanduna kuona zo za maini osati zikhale ng'oma koma ndi zimene zozo nyama zathu zimene zazikulu kambuku china ndi chani ku big five njovu ndi mvu ziliko nkango so ziliko kumene kucha. As a matter of fact panali nthawi ina yake anandipempha kuti ndisayinire chibakuwa china chake chonena kuti tipereke mankhwala akulera ku mikango chifukwa chi maswana kwambiri ku nkhalango imeneyo ya Majete moti ndinasayinira zinanditengera sabata imodzi kuti ndisayinire nikaona ngati ndikupanga zolakwika kuti mikango ikuchuluka kwambiri. Malamulo athu a conservation ameti mang'anira ntchito nyama zakutchire pali ndondomeko zimene timatsatira ndiye pali nambala ya nyama zimene zingakhale pa malo ena ake ndiye lese kuti akanena kuti muna 2 hectares or square meters or something like this pamene kokhala mikango ya muna 10 ndiye mukapeza kuti mikango jeripo 15 ndoti muphwanya malamulo fande kuti number 1 ziyamba kudyana nyama zija komanso zipereka chiopsezo kwa midzi imene nandikana pafupi komanso anthu ogwira ntchito mmene momwe ndiye ndimeneka ndipereke chilolezo chotina kuti tipereke ma contraceptives mankhwala akulera ndithu kwa mikango kuti samaswana. That's interesting. Koma tsopano izozo mutanena choncho amalawi chimene angafune ndichofuna kuona kuti dera la zokopa alendo tikupindula bwanji mu ATM muja because cholinga cha president sinkhani yokuti anthu adzibwera kudzangoona zinyama foti ndi zinyama koma kuti chipechi pange translate into my economic benefits for the country kukweza nawo chuma cha dziko. Maiko anzathu amaoneka kuti amachita bwino kwambiri pa nkhani zokopa alendo. Ife tikuchita bwanji pa nkhani za kupeza ndalama kudzera mu zokopa alendo. Mukandiona ndikusekereraso funso limene ndifunsa funso la mtengo wapatali mukaona manambala athu panaiso anthu amayankhulana pa Twitter pa X tsamba la mchezo lina lake pa internet amakamba nkhani imene kunena kuti akaona manambala athu ndi manambala azinzathu ngati Zambia, Zimbabwe, Tanzania sitimasiyana kwambiri ngati zaka ziwiri zapitazo ifeyo tinalandira anthu 930 chakuti 1000 Zambia inalandira 1.1 Zimbabwe inalandira 1.2 Tanzania inalandira 1.4 koma out of 1.4 imene analandira Tanzania anapeza ndalama zokwana 2.6 billion United States dollars 2.6 billion United States dollars. Zimbabwe inali about 800 something Zambia 800 million Zambia nthawi imeneyo inali about 500 chakuti million ife tinali 45 million. Muona manambers amene nachulaja 1.6 1.2 1.1 900 siti masiyana kwenikweni timakusema 200 kapena 100 koma mukaona anzathu amapindula kwambiri wosa ifeyo chimachitika ndi cha ndefe namba kuzifusa choyambirira kwambiri nchonena kuti sili kupanga attract anthu amene amakhala ndi ndalama ma big spenders ana makhucha omangopereka zindalama omangopanga spending ndalama chimene amabwera ndithu suti sabwerayi koma chimene sakupangira spending ndalama fanyo nati kunoko tibe ma activities or tikungonena pamene tikumali kumene tili kunoko Golden Peacock munthu akabwera kunoko apart from room kwake what else can they do? Ndemu kutanthauza kuti tisandoza kunena kuti kumalawi kunoko andisisa na opportunity imene amalawi akuyeneka aitengepo apereke ine ndakhala ndikuyankhulidwa ndi anthu ambiri kunena kuti iwe kumalawi kwanu vera ukukanika kuti pasa kuti pangiso kuti panga spending drama you don't know how to chop our money
ine zimandipangitsa manyazi ndi danga limene amalawi tili nalo limene tikhoza kuligwisa ntchito tibwerese zinthu zimene anthu zikhala ngati ma activities zopatsa mudyo komanso at the same time anthu azipanga spending so ndalama kutanthauza kuti nambala yayikulu ya anthu obwera ija amabwera chonchija you said 900 something inde thousand. nthawi imene 2 years ago pano tapitirira 1 million Over $1 million. Yes. Koma kubwera nkupeza $45 million. Basi chifukwa chinoti alibe koma kuyeneka peze apangie spending ndalama kulibe ku tourism kumuti mu ATM munja tourism yende ipindula muja tupindula kwambiri. I'll tell you this, mukayang'ana ma statistics athu akunduna wazo wa zachuma akunena kuti ifeyo ntchito zokopa alendo tikupanga contribute kuchuma chathu cha dziko 6.7%. Koma kwa ife timanena kuti ife 6.7% tikuona ngati kuti ndiyo chepa ifa chani. Munthu akabwera ku Malawi namba 1 agula ticket kena kwatsika ndege akupanga haya galimoto apita ku hotel akadya akagula ma units afuna internet akatero kena kwatuluke mwina akagule chiboliboli akatana kwa munthu mmodzi amene akubwera andi nkhuku imene akudya ija amayena anayiweta ndikuzagulisa ku hotel masamba akudya aja chimozimozi so enzati from one person over 100 people are being affected for munthu mmodzi wabwera ndalama ije kupangidwa spread koma amene amapanga collect data yathu aja samayang'ana the multiplier effects in the value chain amangoyang'ana zinthu zimene muna ku hotel oko akatipatsa information ija anagona masiku angati atatu kaya 4 anapereka ndalama zingati basi zimatira mwachula za ku hotel oko kodi anthu onse obwera choncho okwana 1.something million amene amabukira amalipirira adi konkuno ndalama nkutsala kunoko kapena ena amalipirira limene lonso ndivuto lina limene tinalo eti pali ma operators ena amene ali ndi ma account awo akunja ndi zimene tikuziona ngati fenzo lakwika chifukwa chonoti zonjoyazo kapena nyanjayo kachani zimene mabwera kusaonazo mwazazona ku Malawi chifukwa chani muzilipirire ma account akunja ndiye tikugwira ntchito ndi anzathu akunduna waona za chuma kunena kuti mwina zimene zitizipange ko polisi zimene zozo mukuthana chifukwa ifeyo ngati lamulo tilibe mphamvu zopita ngati ku hotel ngati meti tili kunoko ndikauza zona kuti muzonesesa zonena kuti ndalama zanu zonse zibwera kunoko pamene anzathu akunduna waona za chumachi ali ndi mphamvu zimene zondanza wa reserve bank yomaonesesa zona kuti zimene zosamachitike moti panopa tifuna tiyambe kupanga no ma joint inspections tiziona madera mutina kuti kodi ndalama zanu ndiye timaona kunena kuti ngati kunabwera anthu angati 100 ndalama zimene analipira zili kutiko ndiye tione ku account nje ifeyo ngati ifeyo akunduna ozokopa alendo zingativute zimene zozo koma zathu aku finance ndizophweka nde ife titenga mphamvu zimene lamulo limatipatsa a finance abwera ndi mphamvu zimene zimapatsa tikapita pamene kuja ngati pamodzi ndiye kuti zinthu ziyenda bwino ndisatachoke pa inuyo pali mwakamba zokuti amalawi adzigwiritsanso ntchito malo okopa alendo tiziyamba ndife amalawi mumatera koma malawi kuti abwere panopo pamene tili pano Fanta ampeza ali mu 2000 komatu ankalima panopo mmalawiyo Fanta nkomapangidwa chapafupi koma kuti amugule akangotuluka panja ampeza Fanta cha 700 akabwera kuno Fanta 2000 akapita kunyanja kuja Malawi aja pamalopo kuti iwo amaphapo somba amasambira penepo koma ungopita pole 14 akamangapo lodge Fanta cha 2000 mukupanga chani chokuti Malawi adzenazo kuti tiziyambadi ndife ya Malawi tipite kunyanja tengane ndi family yanga let's go to the lake and spend the weekend there what is it that you are doing ndili yankhafunso lanulo mbali ziwiri anduna choyamba nchonena kuti mudziwe zonena kuti tikamakamba ntchito zokopa alendo sitikugulitsa marumu sitikugulitsa mbali ya chakudya tikugulitsa service ndiyo dula Fanta ali mu service imo chifukwa chonena kuti Fanta kwa Malawi Fanta kuti mumpeze ku Golden Peacock kumene tili kunoko ndiye kuti a procurement anayambapo ntchito yawo kena kudzinapita kwa accounts kena kopita ukagula kena kobwera kena kana zantsuka Fanta uja by the time Fanta akubwera uzakupasa iwe pa table pala anthu 7 amene Fanta uja ngwira osewa ali pasala what you trying to say ndiza kuti Malawi mukamati tiziyamba ndife Malawi you trying to say kuti tiziyamba ndife kugula Fanta wa 2000 ayi tisayambe ndife kugula Fanta wa 2000 koma nzonena kuti tikamana kuti tiziyamba ndife Malawi aliyese akhale ndi chifukwa chonati nyanja ija ndi yatose 20 million ndiye ndizolakwika zonati Malawi abade unomo mpaka ndithu nkutisiya asanapite kunyanja jofa njatose imene jayo nyanja ichi koma aliyese akhale ndi kuthekera konena kuti pakhale malo ena ake kunyanjako amene akhoza kupanga suti munthu aliyese kama andira zochepa kama andira zambiri choyamba ndi chimene chocho chachiwiri nchonena kuti tinamva adi fe madandaula Malawi nkhani ngati imene kuti koma abale ku Malawi komwe kuno room imodzi mpaka 400,000 ndi Malawi angati amene angakwanitse nkhani imeneyo ndiye ife tinayitengadi nkhani ija moti mogwizana ndi anzathu a hotels board komanso a Malawi tourism council tikuyang'ana kumayunika nkhani imene kuti kodi bwanji tingatani kuti kuti nkhani yati ziyamba ndife Malawi izipita patsogolo chifukwa chani tikupanga zimene zozo choyambira nchonena kuti nthawi imene timadusa mmatenda a COVID-19 amene anagwira ntchito zokopa alendo
otherwise mahotelo sote nakatseka koma kuti mahotelo apeze kuti akuyima mpaka lero ndiye naka amalawi anakhota amalawi samayenda nkumapanga izi zimapita kumakadya mahotelo mchacha wina lesa nakakhala tani atatseka fana time ja alendo sankatani sankabwera ndiye kuti lipakaliki kuonesesa zona kuti nkhani ya pricing iyende bwanji koma ndimafuna kuti ndingokuyankhana kuti tipange balance kunena kuti mmene tikunena kuti tikugulisa service ndizosatheka kunena kuti fanta amene tikugula ku hotelo akhale pa 700 chimomwezi wa musuperate chifukwa wa musuperate umangolowa yekha nkupita mfriji ndikukatenga kapa shelf ndikukatenga pamene waku hotel uja pala anthu ambiri amene apangisa kuti fanta uja akupeze pa tebulo pako. Okay, ndiye kuti kudula kwa fanta uja ndi amene anamunyamula ndi malowo ndi malowo chifukwa malo ena mukampeza 1002 malo ena mukampeza 2000 fanta imweyo malo ena fanta imweyo mukampeza 3000 pamene chingasangalatsire m'Malawi ino chimene ndikhupa ndi cholinganso cha president makamaka ndi chakuti fanta yogulitsidwa pa 2000 koma sector yonseyi ya tourism idzibweretsa chuma chokwanira chimene munthu wamba uchakakumana ndi mankhwala kuchipatala chifukwa ndalama zinabwera msonkho yodzera mu tourism sector. Exactly. Timafuna kuti mutiyankhule mwayankhula amalawi mozama kwambiri chimene chikuchitika pena maplani amene muli nawo amene adzutsedi the tourism sector kuti the aspirations of the president poika tourism mu ATM strategy yawo amalawi adzanena kuti yes tinadzuka economy yathu between 2020 and 2025 2030 chifukwa chakuti tourism sector inapangapo contribute koma musanatero libwerere kwa nduna azamalimidwe olemekezeka munakamba za maplani angapo amene muli nawo munatchulapo za AIP zija nanena za mega farms zija koma AIP munanenayo of course sindikufusa nimene akakufusira ni wiki yatha because mwapanga share information ya matani ochuluka kwambiri amene apangidwa release ndipo taona anthu akuvomereza kuti fertilizer tsopano akufika mochuluka m'madera komabe ndifunsa funsolo chifukwa chakuti pali wina wakakutionera pano amene fertilizer wake sanalandire wa AIP mwakumana ndi ma challenges anji pa nkhani ya AIP implementation ndipo mukuwapanga address ma challenge amene omotani. Chaka chino tinali ndi maplani oti tifikire alimi pafupifupi 1,100,000 ndi program imene ya affordable input program ndipo nthawi imene tinapanga maplani onse mavuto amene tinakumana nawo loyamba inali lokhuzana ndi nkhani ya kapezedwe ka ndalama zakunja ichimati forex. Anthu ambiri mwakhala mukudziwa mwaona makumana nazo mwakhala mukumva ngakhale imene nkhani ya mafuta ikuvutiranso chifukwa cha forex imeneyi. Ndiye chinthu choyamba ndi chakuti titamaliza ma procurement process yonse amene tinamapatsa ma contract kuti akhoza kupanga supply fertilizer anakumana ndi vuto loti forex yoti alipirire fertilizer amene yuyo inawavuta kwambiri. Chachiwiri tinakumananso ndi vuto lokhuzana ndi zimene zimachitika ku Mozambique chifukwa magalimoto angapo amene akuti abweretsenso fertilizer kuno anapeza kuti anaotchedwa moti dzulo ndinakumana ndi mmodzi mwa supplier amene amadandaula zakuti akubweretsa mochedwa chifukwa kuti akumapeza chiopsezo kuti galimoto yake ikhoza kuotchedwaso chifukwa chake chabwino tikhoza tero. Ndiye mapeza kuti masupplier aja amabweretsa pang'ono chifukwa cha mantha amene anali nawo ndi zipolowe zimene zimachitika ku Mozambique. Koma tinadzachitika mwayi kunena kuti fertilizer wambiri monga ndinafotokoza nthawi imene tinkapanga launch AIP anali m'Malawi muno kale ndipo anali mu njira ije timati collateral management. Ikati collateral management zimatanthauza kuti fertilizer wabwera koma ali m'manja mwa mabanki. Mabanki aja amangodikira kuti supplier uja akangopereka ndalama apange release. Ndiye chifukwa chakuti forex imavuta kuti ayipeze mabanki aja amakana kuti apange release fertilizer amene uja. Koma tapezeka kuti masabata atatu makamaka apitawa ndi pamene forex inadzakhala yapezekaso kwambiri kuonjezera pa zimene tinali nazo last year moti pano tukamba pano ndiye kuti tikumalizitsa kupanga supply matanage ngati dzulo panali 38,000 ndipo tikuonjezeranso enaso 11,000 amene apangidwaso release amene akupita panopa chifukwa ngakhale panopa ngakhale tilati tipite panopa ku small holder tikapeza magalimoto akutani akupanga belodi mmene mukufotokozeramo kuti magalimoto akupanga load ku small holder
kutere kumukuyankha mafunso amene a Jamison Chimutu kudedza akufunsa funso lawo mukuliyankha pamene popo kuti fetereza akupangidwa load amulindiyani Stenas kudowa akufunsanso funso lomwelo. Asaidi Salas kuzomba kwa mwambo funso lawo ndilokuti fetereza wa IIP kwathu kuno afika liti. Koma awa akuti a Kennedy from Blantyre akuti akufuna progress about mega farms in terms of production since the project started, in particular wheat farming. Fraser Bonzo Kunzuzu akuti nkhani ya subsidy tatipatsani update. Nde ena awa akufunsa kuti pali ena za mega ndimafuna ndimvetsetse za mega farms mukumagawa zipangizo za ulimi kwa anthu amene ali ndi kuthekera kotani, chifukwa pala anthu ena akatenga zipangizozi munda alibe. Ndimafuna ndimvetsetse ine pitala kwa Ntambalika kuno kwa Ntambalika. Mwina limodzi lomwe liyankha mnanena kale kuti tinakhala dzana ndinakafunsa mosiyana mwina mafunso bweza kubwerawa amene akufunsa apawa ndi chifukwa tonnage imene mukuti yatulutsidwa tsopano panopo kuti magamuti akupachira mwina kwawo sinafike, koma that assurance imene mwapereka ndiye kuti feterezayo akuyamba mafika tsopano m'maderamo. Koma ena afunsa za mega farms. Ngakhale leloli Yes. magalimoto ena pafupifupi 148 148 trucks zoti anyamuka kale kupita kumapanga ma distribution. Ndiye chimene timapanga tsiku lina lililonse timakhala ndi process ngati panopa pamene akupanga load ndikuti ena akupangira tu issue timati loading authority ya mawa. Cholinga tidziwirere kuti mawa kupita fetereza ma depot atiwo. So ubwino wake ndionena kuti takhala tikugwira ntchito bwino kwambiri ndi ma transporter. Tikawuza kuti bwerani sakumanyinyirika ndiye panopa chifukwa chakuti pali tonnage yambiri imene ilipo itanthauza kuti matonnage ambiri akafikaso mofulumira. Koma pali funso limodzi limene mwina sanafunse panakali panopa. Anthu ena akhoza kunena kuti kodi fetereza amene yuyu simunachedwe naye chifukwa khangati vulayi ya bwera kale ndipo fetereza yosagwira ntchito. Ndizoona kuti madera ambiri fetereza wachedwa kupita ndipo zifukwa zimene ndafotokoza. Koma sizikutanthauza kuti tisiya kukasiya fetereza kuti tachedwa ayi. Komanso tikuzindikira kuti pali madera ena vula yachedwa kubwera kutanthauza kuti akhoza kukagwiritsa ntchito fetereza ameneyo. Koma ifeyo ku nduna wa zaulimi chimene tikupanga emphasize kwambiri ndiyo kuti ulimi tisiye kumangogwiritsa ntchito kapena kumangopanga nthawi ya mvula. Ife focus yathu ndi ulimi throughout the year. Ndi chifukwa chake mulimi wina aliyense amene walandira fetereza ngati satha kugwiritsa ntchito panopa tikumuwuza kuti immediately apitire ku madimba. Chifukwa kumene koko ndi kumene tifunanso kuti production yakakhalenso yambiri. Ubwino wa madimba ndionena kuti yield imakhala yochuluka kusiyana ndi nthawi ya mvula chifukwa mapanga control madzi. Ndene mafuna apange ashiwa kunena kuti program imene isititseka aliyense amene alandira fetereza wa AIP alandira mpaka na pamene omaliza walandira. Ndiyo pankhani ya wheat. Wheat tinapanga develop ma variety 4 amene tikhoza kulima kwina kuti konse ku Malawi. Ndiye tili pa process chimati seed multiplication. Chifukwa timakhala ndi ma basic seed ukuku kenako sindigwiritsa ntchito ma technology enawa. Koma tinapanga basic seed ija ndiye pano pati pa process ya seed multiplication. Wheat ndi tirigu amene amagwira ntchito zanji ku bread, mandazi, mwina zitumbuwa pang'ono koma zitumbuwa ndingayiwa kwambiri. Koma bread, mandazi, mabanzi amene amadya anthu aja. Tichamatika chintuwitsa zimachokera ku tirigu. Zimachokera ku tiriguyo pano pati kumuonjezera kuti alimambi. Poyamba dziko lino limatenga kuti tirigu. Tirigu ambiri amachokera ku Europe kumeko kwa Russia, Ukraine kumene kuja ndio amabwera kuchoka kumene kujako. Koma ife tinaona kuti sichanzeru kuti tili ndi nthaka yabwino, madzi alipo, climate yabwino kuti tizingopanga be import. Ndi chifukwa chake tinapanga develop ma type 4 chifukwa kale ku Malawi tinkalima tirigu. Koma tirigu amene tinkalima uja amalimbidwa kwambiri kumalo ozizirako ngati kunchisi ndi malo ena ndi ena. Koma variety imene tapanga develop panopa tikhoza kulima ngakhale malo otentha. Ndi chifukwa chake tagwira ntchito ndi Malawi National Service, Malawi Defense Force ali ndi Malawi National Service. Iwo aja
abayambapo kupanga seed multiplication ku famu yawo ya Gada ku Njinji moti mwezi wa November tinapita kuonerera kukolola koyamba. Tinakuonani muli ndi president pena ali mu munda wa tirigu kudowa kumene kuti imene jai inali basic seed yoti tikayipange multiply cholinga tikhale ndi matano okwanira kuti tikhoza kukhala ndi 10,000 hectares ya tirigu kuno Malawi. Honorable Minister, zimene mwafotokoza timafuna choti Malawi agwire fertilizer wa AIP wina aliyense amene analembedwa alandira. Aliyense amene analembedwa kuti alandire fertilizer alandira pokhapokha iyeyo apanga chiganizo kuti sagula chaka chino. Koma otherwise ngatafuna akagula fertilizer wa AIP. Ndipo program ipitilira. Ngati sakwanitsa kugwiritsa ntchito panopa immediately apitiretu kudimba. Chifukwa tufuna kuti chimanga kapena chakudya tikhale nacho chaka chonse chathunthu. Pamene tikuyankhula pano fertilizer mwayamba kupakira ndipo matraki ena akupakira. Ose titayamba kupakira koma tikupitiliza kupakira. Mukupitiliza kupakira ndipo akupita abe. Mokuti lero kumapita mawa alupita anthu ayamba kumuona fertilizer akubwera. Ndipo ayamba kalenso ngakhale lero limasana ndinalandira message yochokera ku Dedza amene amatifotokozera kuti alandira fertilizer pali ma MP angapo amene anatitumiziranso ma message kupanga acknowledge kuti fertilizer wayamba kufika. Ngakhale ena ma MP oti ndi ndunaso nawonso anafotokozanso kuti matraki afika ndipo matraki amenewa akhala kupita abe mpaka na anthu amene chilengero chimene kuti chikafike cha fertilizer chafika. Mafunso amene mundi yankhe kumapeto in closing akhala a fertilizer wanifi wangongole. Taona anifi akugawa fertilizer dziko lonse. Kuona munthu mmodzi akutenga matumba a fertilizer 80. Zimenezi kodi zikukupatsani comfort ya mtundu wanji pa nkhani yofunitsira dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira komanso funso lomaliza mudzati yankhe kuti mukuunikira kuti chaka chinocho tudzati ma projections amatha kusintha koma as of now mukuunikira kuti chaka chino Malawi aope za njala koma musanatero anduna azokopa alendo. Ndinafunsa kuti chimene Malawi atenge chokuti ifeyo tsopano tourism sector ija ikuyamba kutibweretsera chimene tikulakalaka ngati dziko la Malawi osakapita kasambira m'madzi koma kuona zoti ati mayiko amatukuka ndi tourism ndizokopa alendo. Ifeyo pene titayambire tsono we have broken through tapanga breakthrough as a tourism sector. Ndipati tikumboti President Lazarus Chakwera anakhazikitsa tourism investment master plan in 2022. Kodi ikhazikitseni pene pacha mwayika ma incentive yanji amene akupita kwa ma investors in the tourism sector obwera komanso kukhala konkuno ku Malawi kuti tione kudzuka kwa tourism sector kubweretsa chuma mu dziko la Malawi monga ndikufuna kwa President Lazarus Chakwera. Zikomo kwambiri choyambirira nchodena kuti investment master plan imene anakhazikitsa president chaka cha 2022 inapanga identify 103 projects. Tinapanga identify 103 projects dziko litinaligawa manodes kapena magulu choka kuchitipa wenya kupita ku Nsanje Maka. Ndiye tinapanga identify 103 projects amene ma project amenewo ali open ndotseguka kwa Malawi wina aliyesa amene akufuna kuti atapangako nawo ntchito zimenezi. Tili ndi malo ochuluka amene akuyeneka kuti atukulidwe ngati ku Kasungu National Park mukapita ena kana ndimbira ati ine ndimafuna drink yake ija yoledzeretsa ija koma kunalibe bala kujeni ku Kasungu National Park imene ija ndoti ndi opportunity yoti munthu nake ngati atafuna kuti akasegule restaurant kapena bar ku Kasungu National Park akhoza kutero koma nzona ti kulibe pakali pano. Ndiye tinapanga 103 projects zimene zija tinagwira ntchito ndi anzathu aku finance ona zachuma komanso anzathu aku MRI kunena kuti kodi ndi zinthu zitizo zimene tingawakope wanthu amene afuna kuti atenge chuma chawo apititse mu ntchito zokopa alendo. Ndiye choyamba ndiyonena kuti ngati uli Malawi ukumanga hotela kapena lodge kapena malo opumirako kapena malo a restaurant ndi zina zotero amene ufuna umange kunoko ukakhala kuti ndiwe Malawi malo ngati ali ndi marumu okwana minimum ya 20 rooms marumu zipinda zija zogona zijanga zokwana 20 timakupatsa mwayi onena kuti ukhale ugule katundu womangira malo ako aja mopanda opereka msonkho. Ndiye kuti ndi katundu aliyese womangira ka construction materials zonse equipment imene uzafuna kuti lodge yayambe umakhala kuti ulibe msonkho naso amene ukulipira. Incentive yamba ndi imeneyo komanso timapereka sodanga unena kuti ifeyo ndekuti ukhala walowa mukaundula ndoti ife tikamakhala kugulisa malo tizikhala tikutchula mmenemo ukhala uli pa website pathu ukhala uli pachani tikhala kuti tikupanga zimenezo komanso nthawi imene iweyo kumanga zimenezi yazo ife timazatenga ku levy pokhapokha uzayambe kuti wayamba kupanga operate mpamene timayamba nokuzapanga levy. Ndiye koma chachikulu chimene ndikuyeneka nene nchonena kuti ifeyo lamulo lotipatsa mphamvu nati tizipereka ma license chifukwa ino simungangudzuka lero ndikuyamba kunena kuti nyumba yanga ibasa lero yakhala lodge musanatenge chiphaso kwa ife ndiziyazi timabwera kuzakutsekerani.
ndiye chifukwa chonena kuti ndi grading iso timapanga ndifeyo kuti ya ndi 1 star ndi 2 star ndi 3 star ndiye mmalamulo mwathu tikanena kuti iyi ndi 3 star pali ndondomeko ya mmene zinthu zimeneka zikhalire ndese timangonena zona ati achifukwa ni Malawi wamanga marumu 20 timpase tax free timakaona kuti kodi wamanga manyumba marumu omotani chifukwa ifeyo chito yathu ndioneseza kuti munthu amene akagona mmenemo akakhale pa ofo malingana ndi ndalama imene akulipira ija ndiye tikamapereka pali even ma bed sheet pamene kokhani ma standard yake based ndi malo amene alipo so enzo kuti ngati iyi 3 star kapena 4 star ife malamulo athu amatuzozana kuti mwina ma bed sheet akhale a 300 thread count ndiye kuti ukakhala kuti ma bed sheet aja nda 100 thread count ndoti waphwanya malamulo kuzaza kutsekera ukupatsa warning kuti mukwenika musinto kutseka kumene takuona ndimukutseka pakati pa kumayenda kutseka loji mmayang'ana zimenezo timakhala kuyang'ana zimenezozo choyamba timaona kuti ali ndi license yeyi atali ndi license chabwino amalipira levy ameneyi amalipira levy komanso ukhondo wapano uli motani zakudya zapano zili motani mashefu apano amapita kuchipatala ndi zina zotero timaona zinthu zambirimbiri zochuluka zimene timaona pamalo tikafika tisanatseka. So that's what you've been looking at. That's what we have been looking at. Ayi timakhala kuti tapasano nthawi komanso timasiti mangotseka timakhala munthu tinamuyendera tampatsa warning tampasa nthawi yonati akonze zinthu zija sitimangofika kungotseka ayi pali ma extreme cases amene timangofika nthawi imwe kutseka makamaka akakhala kuti munalibe license yathu ndiye timaona kuti munthu akupanga kale zakwayipa akupanga business yopanda license ndiye timatseka pompopompo. Koda kuti malo a alendo ndi anu aboma akumundu kwanu ndathu munatseka nso malo amene tinatseka amene onso mapanga malo aboma kwene kokhala achitsanzo tinatseka ndithu atakonze ndani atakonze ndiwo nakasiti ife ndi bungwe imene tinalipasa ntchito ya MIT Malawi Institute of Tourism kuti azitiyendetsera ndakuyeneka akonze ali ndi skulu yophunzitsira ndiye mufunsa zonati akuphunzitsana chani ndayifake tinakatsekera kuti ife tipereke chitsanzo kwa anthu komanso boma lizikhala pa nambo anu kusati na malamulo imene yandona iterepo mayo kuti bola munakatseka kuko osangana amene amaphunzitsawo kuti muphunzitsana chani ngati mukhani malo onyasa zimenezo zonse ndati timakaona zonse tikamakhala kuti tikutseka malo aja kapena tikusana pake timakhala ndi meeting itu ndi management ndi anthu osogwira ntchito amenepo mukonze izi ndi timapanga address anthu amene akuyeneka akonzewo koma funso imene munandifunsa nduna imene musanapite kwa nduna anzanga nkhani yaonena kuti tipindula bwanji ndimafuna ndilongosoe onena kuti ndeti ndi 103 projects mujeni muja ndeti napangamonso isolate ma projects 10 ma projects 10 amene wafeti ndi chikhulupiriro na kuti titangopanga implement ma projects follow okha amene from the 103 tikunena kuti ma projects amene ali ma flagship projects athu mu master plan ichi alipo 10 amene tati tingwapanga amene wowo ndekuti feyo kaonekedwe ka ntchito zokopa alendo malamulo kangasintha amene wowono pakali panopa ngati project ya ku Golden Sands ku Mangochi imene tinaye kale munthu amene afuna kupanga munthu panopa a private public partnership pakalikiliki kugwira ndi amene afuna kuti apange investment ndiye pali ina ya kusalima kwa TM Maganga chachikulu chimene ndifuna ndikuuze ndichonena kuti nthawi zambiri munthu akafuna kuti abwere azapange investment makamaka nkhani za zokopa alendoyo nkhani ya malo ndi imene makhalapo yovuta chifukwa muziwa tinasintha malamulo kunoko pamavutira komuna makamaka anzathu amene sakumalawi kunoko kuti akhale ndi malo pokapo katadusa ku MITC ndefe tinanena kuti kwa maifeyo ma project awo ateniwa titakhala kuti muna malowa taagula ngati ife ya unduna zokopa alendo investor uja akamabwera apeza kuti ife malo aja tinagula kale za malo zitathana nazo kale ifeyo the land becomes our equity kapena ikhala mbali imodzi ya ifeyo ya business imeneyo mu project imene ija munthu chabwera azapange investment ya ndalama zake ngati kwa TM Maganga kusalima tinagula kale 52 acres ya malo tinapanga kale ma compensations zonse tinapanga kale feasibility study panopa tikapanga no feasibility study kumene koko ndimene tikufuna kukakhale golf course kukakhale hotel ya casino kukakhale ma housing estates zija zankanena za ma golden visa nduna za chuma zija khani yake ndimeneyo timpase munthu chiphaso cha golden visa akamange chinyumba chake kuje kusalimako pamalo athu ndi zimene tikufuna ifeyo kumene koko kuliso public beach ije tikunena kuti paja Malawi akhala kudandauzana kuti anthu akamangapo hotela amatikaniza kuti tibwere tisasambira mmene momo ife tinanena kuti musadandaule tikupangira public beach yoyamba Malawi munomo kumene anthu azipita mmene kuja kukapanga mabrai yawo kukasambira ndikasangala fa nyanja mmene nanenera ndi yatonse ya 20 million Malawians komanso pali ma project ina ngati cable car ya kumulanje mountain in September ndinapita ine kwakwera phiri limene 3002 meters above sea level mulanje mountain sinkhani ya masewera koma tinapitako koma mwina anthu onse si ali ngati ineyo takhoza kwakwera mayi anga sangakwanitse kwa makonda mapiri koma akhoza kungokwera mu cable car muja alipire kandalama kochulukirapo apite mmene muja within seconds abwererako koma nkhani ndionena kuti sopana akatsika aziona chani kwa nkhani siona kuti munthu unapita kumulanje mountain komanso kuli chani china zija makamba za activities zija zinthu zopatsa mudyo zimene zizipangisa zona kuti munthu apita kumulanje mountain akamachoka omwe kuchako ndithu atagwesa 500,000 asakuzindikira kuti achigwesa 500,000 zimene zimene zitapangisa kuti zipanga ndalama. Honorable Minister, kumaliza kumene mutamalizire nuyo
mudzango ndiyankha funso la akuti ndege zonyamula anthu ziyamba kupita umakatera ku Mzuzu mwezi wa Mawa. Malawi wa ukaronga akuti ayembekezerenso kuti miyezi kubwerayi ndege zonyamula anthu zizikatera kukaronga. Kunyamuka pachileka 30 minutes uli kulilonga, another 30 minutes uli ku Mzuzu, another kandi 20 minutes uli kukaronga. Within 2 hours wagwira ntchito ukaronga nkubwerera madzulo. Zimene zitithandiza bwanji pa nkhani yazo ndipo ndezitithandiza kumene kuchatili ndi malo ankhaninkhani tili ndi museum kumene kuli dinosaur ino maizo a dinosaur chinyama chachikulu china yake chinakhala pa dziko lapansi pano kunotera nacho chimene chichi tinacho ku museum kuja adatilanda enake tidachibweresa chili ku museum kwathu kumene koko komanso tili ndi nyika Fwaza National Park malo okongola kwambiri as a matter of fact ndi masinaoneko so munaonakwe malo okongola kwambiri koma panopa ndi mmene kunalili kufa ndi cha nsewu komanso ndikayendedwe kamavuta kuti anthu apite kumene koma azungu ndi anthu ena Malawi amakukonda kwambiri ndege ikayamba ndoti kukhala phamphamu kumene koko komanso sitikuleka pokha ndege zimene mone nazo zizikhala kuti muna munthu anatera ku Blantyre ndi wanyamuka kupita ukaronga kapena munthu anatera ku Lilongwe kena kwa unyamuka kupita ukaronga tikufuna ife masomphenya athu kunena kuti munthu azichoka ku Tanzania ndikubwera kufika ukaronga ndikupita kunyika kucha kuonaona kupanga spend zindalama zake zija ndikunyamukanso kumabwerera zimene zochitika ndikulongosoleni zonena kuti tugwira ntchito ndi anzathu amayiko ena chifukwa chonena kuti pa chizungu timanena kuti the consumption of tourism products is not mutually exclusive kutsanaza kunena kuti munthu amene wapita kukaona Victoria Falls ku Zimbabwe akhoza kukhalanso available kubwera kuzaona Lake Malawi ku Malawi chifukwa chonena kuti zimene ife tilibe azimbabwe ali nazo zimene azimbabwe ali nazo ife tilibe koma munthu akachoka ku Spain kubwera ku Africa tifuna timuonetse Africa osiyana-siyana akaone Zambia akaone Zimbabwe komanso akhala available kuzaona ku Malawi kunoko ndi nkhani makamaka yamayendedwe makamaka imene mwayikhuzayo yamayendedwe a ndege ndi imene makhala kuti imativutirapo china chachiwiri nchonena kuti mukaona zathu a Zanzibar pakali panopa pakati pa Zanzibar ndi Dubai pakumakhala ndege 5 every single day kumachoka ndege ku Dubai kubwera ku Zanzibar zina kumabwerera ku Zanzibar 5 every single day pamene ndege zimene zonse zikubwera ku Malawi lo imodzi ndefe tikakhala kuti takhala pangwiza ndi anzathu a Zanzibar ndizotheka zonena kuti munthu achoke ku Zanzibar achoke ku Spain abwere ku Zanzibar kena akachoka kumene kwabwera azaonenso ku Malawi kuno akachoka ku Malawi kena akapite ku Zimbabwe kapena ku Zambia kena akanyamuka abwerere kumeko imene timaitcha kuti collaboration ndi anzathu amene ali within the region chifukwa chonena kuti tikufuna kuti makamaka ngati ku Tanzania anzathu amene akumakopa anzawo akhalenso kuti nafe tikagwira nawo ntchito bwinobwino ife ndi aboma komanso ma operators athu pansipa akamagwirira ntchito limodzi ndio zitheka zonena kuti ana makhucha amene akumapita ukoko akhozanso makhala kuti alavera abwere Malawi minister ndikuthokozeni kwambiri koma mukakonzekere kuti nthawi ine tikapeza nthawi mudzayankha ku mafunso amene abwera apa mafunso ochokera kwa Madula ochokera ku Blantyre Ruth Madula akunena zoti kodi achinyamata anthu akumudzi akupindula bwanji ndi nkhani zokopa alendo amene adazungulira majete game reserve komanso a Jeff Kwenda kwa Chinsapo akuti Ministry of Tourism there is a huge case which is charcoal burning in different parks. So how do you plan to overcome this in order to still have a good number of tourism yet? Wanandula ndiyanki mafunso awiri amene wandu. Komatsono mukawayankha motanula apo. Ayi sindatanula lo pamwe. Akutero kuti akumudzi akupindula bwanji. Lamakalalo tugwira ntchito ifeyo ndi anzathu akunduna ona za natural resources kuti tithani nawo chifukwa mene mukuziwira nkhalango zija zina ndi zawo koma ngati muli nyama menemo zimenezo ndoti ndi zathu ndiye tikugwirira limodzi ntchito chifukwa chonena kuti ngati munkhalango mulibe nyama ndoti anthu sakhaso okopeka kuti apite umene koko tikugwira nazo ntchito koma chachikulu chimene mafuna ndiyankhulepo yankhafunso imeneyo ndionena kuti tikamakamba nkhani ya conservation community kapena anthu amene azungulira malo aja ndi amene alofunikira kwambiri they are our first line of defense ndipo mpolakwika kunena kuti anthu am'midzi azikhala zonena kuti anayandikana ndi nkhalango koma sakupindula azipezeka zoneta kuoneka ngati iwo ono ndi chipinjo pamalo aja nkumakhala ngati kuti china icho nyazisa akuyeneka kuti azipindula ndiye ifeyo chimene timalimbikisa kwambiri nchonena kuti anzathu amene kuti pangira manage malo ngati amene wawo azigwira ntchito ndi ma communities mukapita ku majete kaya mukapita ku Liwonde mupeza zonena kuti akupanga beekeeping akumanga ma school akupanga chani nkhani zimene ziyazo zoonesa zonena kuti anthu aja azikhala busy ndikumapanga zina zake zoti moyo wawo uziyenda ndani kuti azilowa muchire mucha azikaphwanyana. Thank you very much Honorable Minister Madero kuti timalize ndi inuyo pamenepo mudzikasunga funso lakuti ililili ndisungira anduna azoona pa ntchito ifa afunsa kuti ine ndi funso kwa anduna as a tourism kodi mukuchitapo chiyani kwa anthu omwe amagwira ntchito malo osiyanasiyana koma salary yawo sali abwino ndiye masalaleyo ndamona alipo mpano ndi mwina ayankha nawo funso limenelo komanso akuti kodi nyanja ija inapita limene ndili yankha ine nyanja ya Malawi sidapite kulikonse
nyanja ya Malawi ili ku Malawi ndipo ndi ya dziko la Malawi. Zimenezo Amalawi azidziwe. Linali kodi likoma akuti mukugulitsa? Agagulitse likoma ndani. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Anduna malizani ndi mafunso ana awiri aja nkhani yangongole fertilizer wanifi ikupatsani chiyembekezo chotani komanso what are our projections? Choyamba ndimafuna kuti Amalawi onse amvetsetse kunena kuti tsogolo la ulimi kuno ku Malawi muchizungu timati ndi commercial farming, ndipo ndimafuna kuti zimenezi zipange sink in kwa wina aliyense. Masomphenya athu tikufuna kuti tichoke kuma subsidy kuti munthu azingokhala chaka cha thunthu January mpaka na December kumati ngodikira matumba awiri a fertilizer. Zimenezi zithe chifukwa sitingapite patsogolo ndi matumba awiri a fertilizer. Ndi chifukwa chake Chakwera akuyika ndalama zambiri ku NIF panopati ukamba za 150 billion kwacha imene tikufuna kuti mulimi azikatenga fertilizer amene akufunira malingana munda wake, akachoka kumeneko apite ku Agicom kuli 600 billion. Ndicho linga choti akhoza kukhala ndi ulimi waukulu pogwiritsa ntchito makina, matrakita komanso maplant ndi maharvester. Tikachoka kumeneko tikufuna kuti anthu akhale ndi mega farm, kumenekonso kuli zinthu zambiri. Ndiye munthu kuti upange qualify kuti ukhale ndi chithandizo ku mega farm chifukwa ndi funso limene anadzafunsa munthu mmodzi, pafunika ukhale ndi ma hectare 20 kupita mtsogolo ngati ndi ulimi wa mbewu. Ndiyo ukapange register ku mega farm support unit. Amakuthandiza kuti ukapange register ngati unapange register business ukhala business. Ukakhala ndi business certificate ndiye kenako amakakuyendera munda uja nkukuthandiza kuti ulime mbewu ziti, nkukuthandizanso nsika kuti ukagulitse mbewuzo, chifukwa tifunanso tichoke kuzicha zoti munthu azingolima zimene akufuna nkukapeza nsika kutsogolo. Umene ndiye si ulimi, si business, koma uzilima nsika utapeza kale. Ndi zimene tikufuna kuti zizichitika. Funso lomaliza lija ndangolela pang'ono nalo tichani mukuyang'anira chiunikiro chotani projection for this year? Chaka chatha tinali ndi chimanga chakudya chochepa chifukwa cha El Nino, koma chaka chino chimene chatisangalatsa ndipo ndimafuna ndathokoza kwambiri Malawi. Titakumana ndi mavuto amene tinakumana chaka chatha, alimi ambiri enanso alima koyamba moyo mwawo monse, ndipo mudatimonetsetse minda yatha ku Lilongwe West, Mchinji, Kasungu kuchifukwa kuti Amalawi ambiri apita ku ulimi. Ndipo ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri ife cha chidwi chimene muli nacho, ndipo tikuthandizani kuma program a NIF, Agicom ndi Mega Farm kuti zaka zobwerazi mulimenso kwambiri kuposa pamenepo. Pachifukwa chakuti takhala ndi anthu ambiri amene abalima chaka chino, tinapanga estimate yoyamba imene yoyo sitanthauza kuti ndi imene tidzakololere iyayi. Ndi estimation imene timanena kuti anthu alima malo akulu bwanji. Ndiye panopa tikumalizisa ndi estimate number 2 imene yoyo ndi imene tipange public size, chifukwa tikapanga public size yoyamba ija anthu amabalalika kwambiri. Ndiye mundipatse masabata awiri kuti tipange public size crop estimate. Imene yoyo ndi imene tidzauza Malawi kunena kuti chaka chinochi tikuona kuti tikolola motere chifukwa tsopano mvula yagwa. Ndiyo imene mukuyang'aniramo 150 billion imene alimi 400,000 apindule ndi NIF. Tikuona NIF, AIP, Agicom, Mega Farm, komanso ena amene salima programu amene wawa. Tikutenga wina aliyense ndi tizapereka projection kuti chaka koma kungonena moyerekeza ndi imene zinalili chaka chatha kuti ma Mega Farm anasananyamuke imene anyamukira pano. NIF inapanga benefit alimi 11,000 okha, pano mukamba za 400,000. Program ya Agicom imene anthu atengera ngongole zimene mwazira fertilizer moja. Kungoyerekeza chabe kuti imene zichitikiramo mukuyang'ana ndithu kuti we can have zokolola zabwino kwambiri. Chaka chino ndi imene zilimo kupatula ku Phalombe ndi Mwanza neno chifukwa ndinakayenderakonso madera amene wawa mvula yokhangati yachidulapo kwambiri. Koma tikatenga kwina kulikonse kuyambira Chiradzulo kumabwera mbali kuno mpaka nakupita ukafika ku Chitipa, tikuyembekezera kuti mwina ndi imene ndinaonera ineyo 1 tidutsa pamene tinapangira chaka chatha, komanso zikhoza kutheka mwina ka 15-20% additional ikhoza kuchitikaso. Beautiful. Akutero kuti chaka chino tikhoza kukhala nchakudya chabwino ngati mvula itapita. Koma osayiwala kuti sikuti tingolekeza ndi mvulayi tipitanso kunthirira. Thank you very much. Anduna takuthokozani kwambiri anduna zokopa alendo ona pa Minister of Agriculture. Thank you very much. Most welcome. Thank you. Thank you very much. Tsopano mu gawo lachiwiri
nditane anduna oona za malonda olemekezeka Sosten Gwengwe MP, komanso nditane anduna oona za anthu ogwira ntchito a Minister a Labor Honorable Vitumbiko Mumba. Ndakulandirani. Mwabwera akuluakulu awiri inuyo mutatha sabata imodzi kapena ziwiri mukuthamanga kutseka magolosala yake, mukuwauza anthu kuti mtengo wa ichi musakweze, inu makalowa m'matoileti, ena amati toilet alibe, makalowa kwa anthu kumene akuphika bread koma nkwatsekera anthu mubekale. Tinene kuti the past 2 weeks, honorable ministers, you've had nthawi yabwino kwambiri in terms of serving the interests of Malawians. Koma timafuna choyambirira ndi amene inu yanduna as a trade. Kodi ntchito yanu boma, ntchito yanu inuyo kudzera kunduna kwanu pa nkhani yokhazikitsa mitengo ya zinthu, chidwi chanu ndi chani? What is the interest of government in setting prices of commodities that people consume in a country? Poyamba ndinene kuti unduna wa zamalonda ndi mafactory, mandate yawo yaikulu number 1 ndi trade facilitation, kuti ochita malonda achite malonda bwino kuti athandizire kutukula dziko, komanso kupatula trading tichiteso promote investment mu dziko, nthawi zina timati private sector development, chifukwa private sector ya mdziko ikakhala kuti ikupita kutsogolo ndiye kuti ngakhale anthu olembedwa ntchito amachuluka, ndipo zimathandizira kuti umoyo wa anthu nawonso upite kutsogolo. Ndipo mwina pa kuti kodi ndi udindo wanji wa boma kuyika mitengo, ndifunso limene lili lofunikira kwambiri kuti mwina da Malawi tizilikambirana nkupeza yankho lokhazikika, chifukwa kuchokera ku nthawi imene tinali a state controlled economy, timangoti nthawi yakamuzu imene anyamata amatheka kulowa achipani kuzungulira kukaona m'bwalo la njovu nkwauza kuti ineyo ndine chairman apa mugulisa mola kuyika tseka, zimatheka bwinobwino popanda solankhula. Ndipo titachoka kumeneko tinachita adopt constitution, ndipo constitution ya Malawi nditati ndikutengereni ku section 13N pachizungu imawerenga kuti awo ni ma principles kapena ngodya sanamira za constitution imene ifeyo tinaivomera ngati a Malawi kuchoka ku one party system kubwera ku democracy, kuti kodi section 13N imati chani pa ma principles ake. Ndipo akuti constitution ya Malawi yayikidwa kwambiri kuti so ithandizire to achieve a balance between the creation and distribution of wealth through nurturing of a market-based economy and long-term investment in the socio-economic development of Malawians. So udindo wenu wa boma on this one hand is to look at how can we promote private sector development through a market-based economy. That should be balanced with how can we develop or socio-economically develop Malawians. Ndikudendekera osati kwa masewera, chifukwa ukapita mbali imodzi investor aliyese atseka shop azipita kwawo, anthu asowa ntchito dziko lilowa umphawi. Ukalola anthu kuti azingochaja mitengo imeneyo aja kufuna nkwayiwala Malawi mbali, ndiye kuti awo achita profit tonse tizuzika tikhala nkhwapa mwa anthu ena akatatu chifukwa ali ndi zawo zochuluka. Nchifukwa chache constitution imaumiriza kuti pamene tikupita chitsogolo pa market based economy tionenso kwambiri kuti kodi tukutukula bwanji umoyo wa eni yake a Malawi. That balance kunduna wa zamalonda ndiye kuti tikuyang'ana malamulo amene amatithandizira to achieve that balance. Ndinene poyamba kuti tikati unduna wa zamalonda sikuti ndi ine a PS kuntunda kokhako, kumene kuja ndi ku ministry, ku undunako, ku headquarters kwa zamalondako,
koma mukapita ku Malawi Bureau of Standards ndi Ministry of Trade yo, mukapita ku Malawi Investment and Trade Center ndi Ministry of Trade yo, mukapita ku Competition and Fair Trade Commission ndi Ministry of Trade yo, komanso ngakhala nzathu asimedi amene amangana ma SMEs pano tikuti Smedco imene yonso ndiye Ministry of Trade. Ndipo gawo lathu ndilotani pa mitengo. Setting mitengo ngati boma pali magawo awiri. Mungathe kuchita set pa chizungu amati ma floor prices. Izi timapanga kwathu kuno. Kuti ngati mufuna kugula mbewu mwagule alimi koma musagule kucheperapo pa mtengo uwu. Mutha kugula modulirako koma mtedza chaka chino list yake amati ma farm gate prices azathu ku agriculture ndi yakuti. We set ma floor prices. Ndipo zimatendera bwino ndithu ku ma commodities makamaka. Koma nkhani yoti Malawi lero litiyenera kuti tikachita scroll pa TikTok mwina tiziona koso mbali nayo kuti kodi ma arguments are setting the ceiling prices tilipoti ngati dziko. Chifukwa funso lenileni ndila kuti ma floor prices timayika koma kodi boma lingayike ma ceiling prices tingayike kuti ngati mufuna kugula Y12 mu shop Y12 kuyambira lero pina tsogolo mtengo wake usadutse apa. Ndifunso lofunikira kwambiri lonena kuti tikachita zonse tikuyenera kubwerera pambuyo ngati Malawi nkuganizira kuti kodi ma ceiling prices mtengo usadutse apa. Tipange tisapange. Ningonena ko pang'ono ngati mlani pasa 1 minute fwa nkhani iyi ndi yayikulu komanso yofunikira kwambiri. Ndi debate yofunika osaitawa komanso osayikamba mofulumira chifukwa nthawi zina umatheka kupanga wrong turn nkuonongaso umoyo wa anthu. But if we make a decision ngati dziko nthawi imene nduna wa zamalonda ikupanga ma consultations looking at ceiling prices tilekeza floor prices ndinoyi ndipo tukwamema anthu ajoine debate imeneyi. Chifukwa ku Zimbabwe mu 2007 adayika ma ceiling prices. Ndipo adayika ma ceiling prices panali vuto limene linachitika pa chizungu amati empty shelves. Ifeyo tikayika ceiling prices ngati dziko tikuyenera tideke, tikuyenera tiganize mofatsa osayika ma emotions koma kuona kuti kodi ife titati tipange yathu setting prices ma ceiling prices kuti tisakhale ndi ma empty shelves tipange implement bwanji. Zero ngati zimenezo ndi zimene unduna wa zamalonda pakadali pano ukupeza maganizo awa anthu kuti tione chitsogolo nchotani ngati dziko. Mu 2020 dziko la Hungary linapanga cap mtengo wa mafuta. COVID ili pakati kuti fuel asadutseso mtengo uwu. Ndipo dziko la Berlin mu 2020 linanena kuti lendi kaya ndiya kunyumba kaya ndiya pa office rental for properties capped ceiling price mwakuti nyumba izi saduse mtengo wakuti. Pamapeto pake ngakhale Sunak Rich amene anali prime minister ku UK a few years ago mu 2023 June nayeso anapanga to suggest kuti UK tsopano tukuyika limit ya mitengo for all basic essential commodities sugar bread mkaka. Ananena to prime minister wa UK ndiye pang'ono ifeso ngati Malawi sitisangomvera wena kuti a market based economy imati therefore mukapanga izi musapange ifo ngakhale kwa azungu ndi kutchula ku maiko ena wandayi ku Europe maganizo ngati amenewo amabwera ndipo amafuna ndithu atawapanga. Key is kuwapanga molondola mopanda phuma koma mopanga thorough research because ku UK mu 2023 Rich Sunak adanena kuti ine ndifuna ndipange cap mitengo ya basic commodities. Anapanga research and research yoyamba anafusa ma voters apange asapange. 71% of voters said would panga olomawa. Then they asked my economists the same question. And the economists, 79% of the economists said, Amwene, that's disastrous. Of course, after much debate and backlash, but I'm just trying to say, with the constitution yathu, amina maipanga frame, anali organizer, because section 13N imaona balancing the private sector development, but also umoyo wa mundu. And I think that's a direction we need to take as a nation. Honorable Minister, if you're being we are a liberalized market, whereby prices are supposed to be determined by
the market itself. Simukuona kuti many mukutengera example ngati ya ku UK for example, where the economists anaipanga turn down that proposal. Koma munthu wamba akhoza kondwera nzimenezo. Do you see that working in the scenario of Malawi, where of course over 80% of the population ndimene ngafune sugar otsika mtengo kapena ofikirika? Koma do you see that working? Ndimaona ena amabungu ena ukamba zokuti muyang'anenso mitengo, nkhani ya mitengo khangati ukambidwa kwambiri khale ndima institutions akuluakulu. Do you see that working in the case of Malawi? Because mwayamba yomaletsa mitengo. Ndizotheka. Koma monga ndafotokozera kuti kuyika ceiling prices ndi delicate balance. Koma ifeyo ngati unduna wa zamalonda ngati mnachita follow bwino parliament yapitayi Malawi anduna ndikudziwa kuti anali momwemo ndipo timadutsitsa lamulo limene limodzi. Tinadutsitsa lamulo la Malawi Competition and Fair Trading Act pakadali pano ya 2024 imene imawunikiranso bwino nkhani za fairness pansika. Ndipo tinalibweretsa lamulo limeneli kwenikweni chifukwa cha nkhani ya mitengo yomweyi kuti kodi tingakhale ndi mphamvu zotani zoletsera izi, koma mwina sitidafike pa mulingo wa ceiling prices. Koma tikudikira kufika kumeneko kapena kupanga debate yoti kodi tipiteko kapena tisapiteko ku ceiling prices, then tilimbikitse lamulo la fairness pansika. Ndipo linabwera lamulo limeneli parliament yapitayi ndipo linakhazi ndi limene no Competition and Fair Trade yikugwiritsa ntchito pakadali pano, because section 23 ya lamulo limeneli imanena kuti Competition and Fair Trade sopano itha kupereka ma cease and desist orders. Mafuna mukweze mtengo imanikaye mwafinya Malawi tiyambe taona ngati mpoyeneradi kuti inuyo mupange zimenezo kapena ayi. Ndi zimene takhala tikupanga kuchokera masabata awiri apitawo. Kodi pene popasi nkhani yokhala ndi makampani anu ngati dziko nkhani tilekeze chitsanzo cha sugar amene mmakatsekera anthu ena kuti akusunga sugar, kodi kukhala ndi kampani yanu yopanga zipangizo ngati sugar zimathandizira bwanji kuchotsa pressure yanu pa nkhani ya kupanga set mitengo ya zinthu zimene hanga magule? Because we have Salima Sugar, that one I believe dziko likudziwa kupezeka kwa kampani ngati ya Salima Sugar zingathandizira bwanji kuchotsa pressure pa inuyo ngati nduna za trade pa nkhani ya mitengo yoti azigulia sugar? Zimathandiza kwambiri chifukwa ma economists amati mtengo wa katundu zikhala market based. Demand iliyotani, supply iliyotani, mtengo makhazikika wokha. Umakwera umatsika malingana ndi zinthu ngati zimenezi. Ndipo kamuzu president wathu wakale mzimu wake use mumtendere anaona kuti ndichite control mitengo ya zinthu ndigwiritse ntchito makampani aboma. Ndiye tinali nawo makampani aboma kuti olo private sector akabwera kuti awononge nsika achite distort market, mapezeka kuti makampani boma aja machita balance. Ndipo ifeyo tili ndi chikhulupiriro kuti kampani ngati Salima Sugar ndiye nanso amene through MDC imene boma yakhazikitsa athandizira kwambiri kumachita stabilize mitengo ya zinthu kupita chitsogolo. Ndikupatseni chitsanzo chimodzi kuti nthawi zina tikalekera kwambiri private sector yokha. Ndinene kuti ma distributors ena ake amene sindatchula pa kamera awiri a sugar ndiye akatenga sugar kunkhotakota kudwangwa alemba kuti sugar amene ali destined for Lilongwe bwalo la Njovu, ndipo akafika kumene kuja delivery note ija kusayinitsa ngati sugar uja akhuthula ku Lilongwe, koma kuli kuti sugar uja sana khuthulidwe ku Lilongwe. Kupanga reconcile ma sales ndi ma deliveries ma truck sadziwika kuti sugar uja mwapita nayo kuti. Ndikulankhula pano ndiye kuti Airovo akuchita deliver okha sugar mu town ya Lilongwe. Chifukwa choti wena kupanga profit adakutengera pa ngongo, kufuna kupanga profit pamutu pa anthu ena, and atha kupanga chilichonse kuti amuzuze Malawi bola iwo zawo zaendere ngati kampani. Nchifukwa chache nkofunikira kwambiri makampani ngati Salima Sugar, makampani aboma komanso ifeyo ngati boma tiyenderemo mosemo tione kuti kodi pali fairness pa kachitidwe kamalonda aka. Nchifukwa chache tili ndi lamulo la Competition and Fair Trade Act kuti tiziletsako zina ngati zimenezi, chifukwa pakanali pano bomalo tikanalibe makampani amphamvu amene angathe kuchita collect ma market inefficiencies amene private sector yathu ena akupanga hell bent towards. Zikomo kwambiri anduna, ndiyambe ndabwera kwa nduna azoona zapantchito. Anduna ndili mafunso ambiri koma choyambira pafuna tidziwe role yanu ndi chidwi chanu ngati nduna wa zaleba makamaka pa munthu ogwira ntchito ku Malawi. Inuyo ntchito yanu ndi yotani
kwa Malawi amene amagwira ntchito amene tikuyankhulira Malawi ochuluka kwambiri amene amagwira ntchito. Choyambirira udindo wanu ntchito yanu ndi yotani pa munthu ogwira ntchito ku Malawi ndisanakupatseni mafunso ochuluka amene abwera ochokera kwa Malawi. Thank you so much. Nisanayambe, let me say something. 2 or 3 things. Chimene ndadziwa ndakhala nduna ya labor simadziwa mambuyo mukuti kodi zimatere kodi. A nation's strength is built on the dignity of its laborers. When we uplift the livelihoods of the laborers, the most vulnerable people, we uplift the economy and we secure a better future for the country. That's number one, and that must be noted. And again, as a country, I think we have not been angry enough. That is why we're trying to progress economic development, issues of corruption, human rights, and even workers' rights. It's time we get angry enough if we're to move forward as a country. Kuyankha funso lanu, Honorable Kunkuyu, more in short, unduna wa za ntchito umeyang'ania maufulu a anthu ogwira ntchito komanso anthu olemba ntchito. I repeat, the ministry has the mandate to protect the workers as well as the employers. So ngati unduna wa za ntchito timagwira ntchito ndi Malawi Congress of Trade Union komanso other unions, CSTU, Kuliso Plantations and Agriculture, Workers Union, kumbali ya anthu ogwira ntchito. Komanso tili ndi ECAM, imene ndi bungwe la anthu olemba ntchito. Ndi atatufe ECAM, MCTU ndi ifeyo timapanga what is called tripartite council. Kulino unduna umene uyang'anire olemba ntchito komanso uyang'anire anthu olembedwa ntchito. Simokwambiri. Mwina mmene mwabwerera mu office mwaona mu chithunzithunzi cha mtundu wanji pofuna kuonetsetsa kuti ufulu umenewo wa olemba ndi olembedwa ntchito utetezedwe, chifukwa choti ukhulupi kuti mukugwiritsa ntchito malamulo amene alipo kale sanabwere ndi yourself. So malamulo amene ali mukale mwapezamo chithunzithunzi cha mtundu wanji pakagwiritsidwe ntchito ka malamulo okhazikika kale kuteteza ogwira ntchito ndi amene ali olemba ntchito, chifukwa takuona ni mukuyendayenda ndi mmene mukuyendera kukhala ngati kuti zopangika zinthu zachilendo, kukhala ngati kuti amene mukawafunsa aja sanali ku Malawi kuno. Mwapeza chithunzi cha mtundu wanji kuti mukubwera nkukapeza kuti apa ogwira ntchito sakulipidwa ndalama, apa ogwira ntchito akutsekeredwa mu butcher, apa ogwira ntchito alibe toilet pamalo ogwira ntchito. Zimenezo mwakazipeza zili chithunzi cha mtundu wanji potengera kuti malamulo alipo kale? Nanena kuti we have not been angry enough. Zomwe tikupanga pakali pano siza chilendo, koma kuti mwina ifo cha mavuto ena sizimachitika pafupi, koma no tena kuti tionese ya Malawi kuti kodi unduna wa za ntchito mandate yake ndi yotani leka ndipanga zomwe tikupanga panopa. Koma no pogwira ntchito yathu itapeza zambiri zedi. Choyamba, malamulo athu, ma laws and regulations, muli ma gaps. For instance, internationally, pakhala pa famu kaya ndi ku office chimbuzi chimozi can cater for 25 people. Koma mpeza kuti apita kumalo kwina anthu 200 asekera mu warehouse chimbuzi chimozi, azimayi ndi azibambo. Wasekera ku ntchito kumene unena kuti half 7 akalowa kutuka ndi half 5. Naona kucholo kuja nzimayi wena samanena so za chimbuzi chimodzi. Anduna ndi Kunkuyu ndine nkulu wa mpingo msandichimwisa. Ndine nkulu wa mpingo. But the thing is, the number one, our laws and regulations, somewhere there are gaps which we are addressing already. Director of Legal Affairs Chapusali Muno is working hand in hand with Labor Commissioner kuti tipange ma revisions of our labor laws in many ways and regulations kuti not pange enforcement is easy. Komanso anthu ambiri ogwira ntchito malebala saziwa ma rights awo. That is why, as a Minister of Labor this year, I repeat, as Minister of Labor this year, 1st May will not just be a May Labor Day celebration, but will be the launch of Workers' Rights Awareness Campaign. The whole month, we should have a campaign where workers must know their rights.
So we work together with MCTU and ECAM and all other unions. Could it bring my jingles, my community radio station and the like? Let's and what zero of for them be twenda sakuziwa ufuru wawo kuti kodi minimum wage ndi chani maola kwenjo ndi angati overtime manda bwanji pali zambiri ndi timenda magapo amene alipo mu malamulo kuliso magapo kuma union amene amasamalira za ufulu wa kugwira ntchito kumeneko ndiye kuti magapo ambiri zedi koma ndikwamvetsa. Okay. Kwamvetsa wake kuti okay. You see, munapita kwina ndi wina amene nazo kuti a union ndi awawa koma amene wamatikalipira. Exactly. Okay, number one, in other countries like Botswana, you look at Lesotho, my unions like MCTU, I'm a kind of government subvention for the operations. We don't have. So it's an issue of capacity, my unions in one way or the other, number one. So malamulo matu mulibe provision ya subvention for the unions for them to be functional. Nde utaende panikita awareness kwa antu nzovuta kwambiri. So we need to start looking at those issues as a country. How do we move forward if we are to preserve the dignity of our workers? Commercial, because of the same, my unions, president like Kawala's the president wa Plantation and Agriculture Workers Union, ndi wa management. Amene malamulo amene kuti wa management sangakhale mu union yayi. Komanso union omwe for capacity issues samapanga consult anthu awo moti malibe ambira kuti malamulo ngopanga okha ife chani tisakuziwa. Ndipika example iyi anduta mundoleze tiri ku estate ku Choloku ati Association of Malawi amanena kuti anapanga malamulo iwowo ndi Plantation and Agriculture Workers wona kuti anthu ogwira ntchito ma estate asamakhale ndi PPE, asamavale majombo, asamavale ma worksuits. Malamulo na kuti anapanga okha osapanga consult malebara. Amapanga malamulo amenewo look with the employer as the focal point, not the employee. And malamulo amenewo mupeza kuti they are inconsistent with the laws and regulations of Malawi, which means they are actually invalid. But you see Andrew defending the same, yet they are letting the people but coming up with laws, coming up with bylaws, whatever the case, or agreements that do not augur well with our constitution. Anduna as a trade, mene mumaenda kumatseka maglosali ndi malo ena amene amagulitsa zinthu mwina molagwira malamo. Anyamata anu a Malawi Bureau of Standards nawonso anaoneka ngati adzuka cha nthawi yomwe. Nawonso pakala akutseka uku atseka shoprite atseka uku atseka uku. Kodi munachita kupangana kuti tiye nayo ni titseke koma musanayankhe limene rolo yawo ndi yotani a Malawi Bureau of Standards mene amayenda kuti adzikatseka malo amenewo. Poyamba ndimaona ngati I'll answer the questions in reverse. I think choyambirira ndikuti kodi MBS inangodzuka koma mene timapita ku Christmas ngati ogwira ntchito mboma kundunaku we had already scheduled meetings ndi MITC ndi management yao, CFTC and CEO wa CFTC alimo muno ndi management yao, MBS ndi management yao, and medical ndi management yao. And oyambirira scheduled titangobwera ku holiday chama 6 January was MBS. And nkhani imene inamera nthenje kwambiri in our meeting ku head office ku ministry was kuti kodi mandate yanu ngati MBS ndi chikampani choti kupita ku office ya MBS ya lero you would see kuti koma sopano anthu ali mu office chokongola and chachikulu. So mafusa kuti ine nagwira ko ntchito ndi MBS sometime back 2012 nili minister wa trade koma MBS ya leroyi sikuoneka bwinobwino ndi ngati chinkangodi chachikulu kwambiri kuchiona kumanoda koma pali chinthu apa koma mano nkamwamu chilibe. What has gone wrong? That was the center of our meeting. First week of January titangobwera ku holiday and the DG ndi timu yawo ananena kuti it's a true observation panalizi but we're going flat out to restore the confidence of the public ku ntchito za MBS. Chifukwa inuyo ndine si ntchito
sitikumayenera kuti tizikhala busy tikalowa mu shopu kukaona expiry date yakathini kenakake ka baked beans simayenera kukhala ntchito ya inuyo ndine koma timafika stage imene fauti mwina tikuluza no confidence and trust mu institution imene inalembedwa kuti zitionera kuti kodi katunduyi siwowonongeka ali fit for consumption ndiye timaunikirana zonsezo and their commitment as MBS in the series of our meetings in my institutions once amene are affiliated to Ministry of Trade was kuti this is 2025 can we come back to mandate yathu and restore the public confidence anduna pamene popo kuti inuyo macheza anu ndi atsogoleri ku MBS yo panali some sort of admission kuti someone was sleeping on his job. Yes. So someone has been sleeping on the job. I think so, yes, because there's a huge difference yes. between mene anyamata kuthamangira pano yes. ndi mene amachitira the previous time. So popeza munakumana mu December mukukambirana zimenezo. Zidzitengera kuti mukumane popeza malemulo analipo kale. Zitengera kuti mukumane mukaita panga chikwapo mmanja tiyeni dzukani. Yeah. Popeza malamulo analipo kale. Yeah. Amene amagona pa ntchitowo mukutani kuti asapezeka atagonaso. Because honorable minister, there is a tendency among Malawians. Mene amadzuka MBS ukapanga zimene zija. Anthu ena nkumadandaulaso. Atitsekera shopu apa ifeyo timagula mmene mumu inu enda mukudya zovundazo kwa mukudandaulanso kuti akutsekera ni shopu chifukwa chakuti ali ozolowerana kwambiri ndi kakhalidwe kamene kacho mazoya kakhalidwe kanyasi nthawi zina kuti tidaliranso kuti muzichita kudzuka nkukadzutsa anthu tadzukani mukuti nazolani chinyumba chabwino mwinaso awandira ndalama zabwino. Is that how we want to run this country? Mutati muone board imene yayikidwa sabata yatha ya MBS and inatenga nthawi ndithu yayikulu kuona kuti kodi public confidence mu meteorology mu calibration mu nkhani za MBS tingayichite bwanji kupatulako head office kupanga monitor ma institutions aku Ministry of Trade ndambiri but would want to have a board which is strong, proactive with foresight and board imene tayikira Malawi Bureau of Standards right now is a very strong board muli achinyamata komanso muli anthu a experience yoti agwira ntchito mu MBS yakaleyo ngati amene akuchita no chair pano MBS. You see, on the same issue, it could be like labor kunoko, it could cause us to carry out impression MBS. Tidapita kuma estate kuina. Okay, tikumamva kwa labor amene makalata ma workers. Kunena kuti ma scale amene amatiuzira kuti tigwire ntchito yathu ya mgwazo. Ndi 60 kilograms per day mgwazo. Komano timadaba kuti weight 60 kilograms yayi. Ndi tikupita ku fact makande kucholo. Naima kugura ka scale 25 kilograms per game kuti iyi ka scale kana kupanga bwanji basi maskelo ngati awiri tiyese kuyesa yoyamba scale ija ipanga show 26.2 kilograms scale ina 5.5 kilograms 25 kilograms. So this is a 25 kilograms weight pena ipanga show 6.5 kilograms pena hapo 5.5 kgs auti ya ndio ngeka scale minute now tinakupe mphane mudipase basuka ngati awiri tiyese. Now izizi kuona scale ija pali certificate yaka pension yako yani MBS koma nda expire ya 2023 ndio from then to date sana panga yani decalibrate ndenda yangu ndi anzanga kuti achikulire zukhala banja apa nauza napanga bali yawo kumapeza kuti maskalo amene aja they are non trade scales so vomelezeka koma akugwisidwa ntchito ma estate kuyesera mgwazo wanthu ogwira ntchito pena pa conforce pene tatseka state yonse akayeza 15 kilograms akumati ayi tichosa 5 kilograms maka 10 kilograms akayeza 30 kilograms 10 kilograms 60 kilograms maka 5 kilograms and taziona and akalika kuti indedi ndimene mapangira panopa why sikira bwino iyi akuti ndimene mapangira panopa ndiyoti our people that issue must scales here we have to work together and that's what we so honorable minister tikamvera nkhani imene afotokozera apa ndoti scale ikhozanso kubweretsa unfair conditions pa kugwira ntchito kwa munthu akugwira ntchito yochuluka imene malamulo a labor sakuloleza koma chifukwa choti anyamata anu again agonanso pa ntchito. So mukaona midzimu amapita kayendera pa chamaskelo tikamapita ku season and season ku Malawi kuno tukamba za kuma April ntchito yayikulu imene amagwira MBS ndi kulanda maskelo kwa amene amachita follow MBS
And even as we speak, alanda nditu maskelo ambili mati factories, I can mention quite a few. Komano ndima issues pena amalowa complication, and ndinene kuti nkhani zina zili ndima injunction as we speaking right now. So allow me kuti ndisalankhule a lot because it's a court issue. Injunctions have been issued against the MBS yesterday, if not today. So nima issues wetu ukapita now deep. Again, issues of balancing everything. Right. It becomes a little bit more complicated. But what I can tell Malawians is that MBS is mandated for calibration. Ndipo anyamata ambiri amene amati ife ni traders timayenda ndi maskelo akamva MBS amadziwa ndithu kuti samanyengerera polanda maskelo. Koma pali ma issues ena amene the scales are beyond timene timapachika misikatija. And those are the ones that now have some other legal implications. And sometimes MBS in terms of ngati panopa alanda ma scale amineo, they are not normal scales. Komano, of course, they have been saved with an injunction. But those are technical issues in the ministries, okay, which can be looked at together with our legal professions to see how best mandate ya calibration can go without boundaries and without restrictions from the courts. Thank you very much, Honorable Minister. Tukuthokozeni komanso mwina anyamata anu toyamikire mbali ina MBS. Their PR has been top notch masiku amenewa. Thank you. Agwira ntchito mujamo kuti ena so aopa amene nchisikero yosakhala bwino muna achichotsa mwaokha because of the PR that your guys engaged, and tipange comment zimene zitapitilira zikhoza kuthandiziranso because nthawi zina sizongoti mukankwapule koma nthawi zina angoopa chikwapo chili kutali. Honorable Minister of Labor, ndi nthawi yochepa kwambiri koma nkhani yanu siyitha lerolo. Chimodzi wiso nkhani ya MBS sikutha lero tikupitiliza because it's touching on anthu ambiri. Koma timafuna kuti tidziwa mafunso amene ali apo ndingopasani mafunso amene they're coming from the public. Akunena zokuti funso kwanu nazo ntchito kodi mukudziwa mavuto mogwira ntchito mboma omwe anapuma kuti akulira chifukwa cha gratuities yawo amene sakulipidwa ndi boma? Kodi inuyo mukudziwanso kapena mungayankhe chani pa nkhani za anthu omangirira magetsi amene mavuto angogwira ntchito yawo yomangirira magetsi bwinobwino koma akuti azakuyikirenso ndalama, azakuyikira mafunanso ndalama zapamwamba? Ndine Blessings Makanani kuno kwa Chinsapo. Kodi anthu nazo ntchito mungotseka makampani koma ndikuona ngati anthu ufe ogwira ntchito kumbali ya masalale simudatiganizirepo. Ndine Daniel Nkwimba kuno kumzuzu kumsumba mzuzu. Kodi munthu akachotsedwa ntchito mosatsata malamulo koma sanathandizidwe ungakawafikire bwanji akunduna kwanu? Mwina tiyesero panga mwamsanga tatsala ni maminitsi ochepa kwambiri kuti timalize program yathu ya lero. Unduna wathu ndi nthambi zake mukumalira lilonse ndiye mwina anthu kusadziwa malamulo komanso kuti tindi nthambi na lilonse. That's why month of May tindi workers rights awareness campaign kuti adziwe kuti angapange bwanji zitachitika zoterozo. This covers also pension so kuti adziwe kuti zikatere timenda bwanji fotambe mangu yankhula koma osapanga kanthu pa ground. Ndeno this awareness ikuyankha za apensioniwo komanso amene akukamba za kuchosedwa ntchitoko. Nkhani ya makampani kusekedwa makampani siuseka kampani ayi tikuwateka ma operations kuti akonzeka izinthu. Palibe kampani imene yachekedwa komano ma operations tumayimisa kaye kuti mukonzeka izi ndi izi. Nepa nkhani ya salary ndi nkhani imene tikuyunikira so kwambiri komano ma employers ambiri ndinene ichi ma employers ambiri katundu let's say kwabwera devaluation akweza katundu antengo katundu koma sala usakweza yayi vule mene siboma yayi ndi ma employers. That's why we want to work together with my employers as well as ECAM kuti ino katundu mmakweza kwa devaluation koma sala simukweza yayi. That is very unfair for employers and is inhuman and I can say satanic, you know the other because we are treating people like animals. Ndepa nkhani ya ma Eskom workers dandolo limene ratipeza kale ndanga hapo kwa Eskom ndema kodi boma lumeboma lizake ndema zangana kuti izi tu ntchito takuchosa ntchito in a time andunaza energy abwera. Okay, tizawapatsa funso mene. I think that's better than ine kuti ndiyankhela menepo ngazume jala zomwe kwambiri. Okay, mwina mafunso omalizira kwambiri akuti mukukhala ngati mukutseka makampani ama China pepa ndili pamalopa onse mukukhala ngati mukutseka makampani ama China
kodi amwenye simukuwaona ndi amalawi amene akuzunza amalawi anzawo? Funso lina ilili lochokera kwa ine chifukwa cholitola pena pake. Kodi mukamayenda nonseno mwinanso ndi anduna atu ali zimomo, mukamayenda ukatseka ichi pakumakhala kutsatira kwa mtundu wanji potengera chimene adachita m'bale uja Gehazi, kuti mneneri atakana kulandira dipo kwa Namani, koma Gehazi kupoja kuthuma fumu 20, Gehazi adabwerera akuti ambuye waja andituma akuti nditengeye kwaka, adatenga makilo ndithu asiliva kumene kuja. Kodi mukachoka kuti mwatseka shop, mwatseka lodge, mwatanina olemba ntchito, mukumayang'ana Gehazi anyamatanu mbuyomu kuti simudawatsekulire migodi, chifukwa tidamva kuti kuyambira kuleba a Gehazi alipo, kutuwali zimuku a Gehazi alipo, amene akhala kumapita lodge yomwe imene mwakatseka lero yokupita nkuyendera nkuona kuti ayi njonyasadi koma ili bwino, kupita pamalo pano mafunika pakhale chimbudzi palibedi koma pali bwino, kupita ayi mwakweza mtengo wa ujeni dzina nza expired koma pali bwino, chifukwa chakuti amakhala atawapatsa kanthu kena kokwapatira. Kuti zimene mukumayang'ana kumbuyo mukamaliza kutseka kuti zipitilire, mumalize ndi funso limenelo nonse kenako titsanzikepo pamudzi pano. All right. Can I start? Yeah, sure. Pankhani yoseka makampani machanizi okha confuse machanizi na Indians confuse. Komanso Malawians yo tinapita ku mataifa kunzuzu kumene kuli mavuto ankhani ndrama yolipira ma SMEs timati minimum wage ndi 5,000 kwacha, ambiri 50-40,000 kwacha masaliza ma employees awo. Ndi awawa amene akuonekera kwa tikambe nawo, so instead of kupanga chipikisheni tinaitana, we had a meeting in the boardroom where they explained their issues as well, but they have agreed to increase the salaries without being harassed kwa sekera mashopo. But anani mavuto also omveka bwino ameti mavana kuma the big corporates, my investors, no. They know they are conversant, they're not facing the same challenges as the local SMEs are facing. And the like, I'm not competent enough to comment on a legal, but as a measure to instill trust in the public, tisa nakasegulire factory yos metatseka tapanga ubale ndi HRDC, MCTU, komanso ECAM, kuti tikamagulira tupase checklist janachani nalemba poseka baja, and if you tikamagula iwo akhale ngati ma observers kuti mwapanga ganizo londola apo yayi mwalakwisa, as a way of minimizing aina gears mukamba haja popeza mwapanga kote mwa Bible nsanamalize ndifuna ndinene ichwa Malawi. I'll read from the book of Psalm 10 verse 17 to 18. O Lord, you have heard the desire of the humble and oppressed. You will strengthen their heart. You will incline your ear to hear, to vindicate and obtain justice for the fatherless and the oppressed, so that man who is on earth will no longer terrify them. As a country, as a nation, we must stand with the vulnerable laborers who are being oppressed by the so-called investors who I don't understand how they get into Malawi just to victimize laborers, to victimize the local people and make profits, huge ones, at the back of Malawians. And someone has the guts to call me, kunena kuti mwaseka company mukutepesa forex in this country. To hell with forex that comes at the back of pain of Malawians. If that is the way we get forex, then ikhale pambalipo. Chifukwa tikuzunza miyoyo ya anthu ambiri. 80% of the Malawians are vulnerable working in the fields. Thank you very much. Andona tili ndi mafunso ambiri towards mbali yanuyi, inuyo tikufunaniso. Andagana. Honorable Minister of Trade. Yeah, so I think what I can say is mukapita ku World Trade Organization, mawu amene mukamve kwambiri and very often ndikuti this is a rules-based organization. Simaona nkhope, imangona ma rules. Simaona kukula kwa dziko, whether it's Malawi fighting US, it's a rules-based organization. And we take the same cue from the global body, the mother body, that if you go to Ministry of Trade, it's a rules-based, or trading is a rules-based process. Kumalawi kun. That's why we've made our laws very clear on responsibilities for everyone.
So the people who go out there and close shops have their own rules and the laws they abide by. And there's separation in terms of those who now authorize that the checklist has actually been given or done and it's clear. And amandifusa anduna. Tufuna anduna wapite ndiloko akatseke. Well, we are different. Because tilini malamulo, Business Licensing Act, tilini malamulo Control of Goods Act, tilini malamulo Consumer Protection Act, tilini malamulo Competition and Fair Trading Act, tilini malamulo MBS Act. Malamulo amenaja, they've got strict rules in terms of who does what. Because what we don't want is somebody to assume all the authority. It doesn't work like that. Because in the menu kumabwelera mwata Gehazi. Gehazi ajama bwelera no pamene paja. If we are rules based and everybody ali mu lane yake and space yake, everything works out perfectly, so to speak. If I go, mudzina loti your prices are unfair, and the minister closes that shop, the immediate thing that will happen is they will go to court, take an injunction that the minister has acted ultra vires, beyond his powers, because those powers are now conferred to the DG of the commission, which is Nkoma right now here. That's why you'd see me kupita ku ETGA ndipita ndanduna za agriculture koma kutsogolo kwa ine nuwake wa loko ndi nuwake wa lamulo lochitira ntchito zimenezi si ine ndingopita kaipatsa moto koma nuwake ndi DG wa Competition and Fair Trade. That's how it works. MBS, if I go and say the minister closed me, it's of no consequence. I've not closed it because legally ndapita lane ya mwini wake. But if somebody has no license, somebody is operating without a business license, then I come in because I am the Business Licensing Act, that's the Minister of Trade. But the other ones, titapesana bwino kuti alese aende muleni yake, and there are checklists kuti ine mafuna ndipange decision yako kuti shouldn't be decided by one person, wina apange decide according to malamulo mena. So we are a rules-based ministry, and trading in Malawi is supposed to be done on rules, on laws, on regulations, so that aliyense aende muleni yake, private sector aende muleni yake, government aende muleni yake, and ma consumers atetezedwe going forward. Thank you very much, Honorable Minister. Ndikuthokozeni chifukwa chakuti mwatipatsa kutseka kwabwino kumeneko. Anduna as a tourism nandi yankhulanu koma ndikupatsani mpata wiki yamawa kuti mudzali yankhe, because kutsamakisana ndi nthawi kuti abale athu amene akutionera ku nyumba anenenso zinthu zina. Ndikufuna ndikuthokozeni Anduna Trade Honorable Sosin Kwengwe MP, komanso ina Anduna as a Labor Honorable Vitumbiko Mumba, komanso ndithokoze kwa nonse amene munatenga nthawi kuti mukhonza kubwera mukhale nafe mchipinda chino, komanso amene mukutionera muli kumanyumba kumene mwatipatsanso mafunso amene anathandizira kupanga guide the discussion. We believe kuti this approach ithandizira kuti ngakhale zimene tikukambirana zizikhala zimene zikuchokera kwa anthuwo, so that ziyankha mafunso amene dakuwapanga trouble anthuwo. Kotero next week tilipo mpano muli ndi mpata kunyumba komanso muno kutipatsa kuti nduna imene mufuna tiyikoke wiki yamawa nduna yake ni ndani, koda abwere ndani, ndipo mukufuna adzayankhe mafunso atiwo. On Friday next week we are here with those 2-3 ministers that you're going to nominate kuti abwere pano, ndipo tsiku lina chauta atiloleza adzatikomera mtima ngakhale a president amene kubwera pano kudzakhala nafe kuti abwerani ndiyankhule nawo Amalawi. Mwakoma nonse, tikufuneni madzulo abwino, tithokoze ino anzathu a Malawi Broadcasting Corporation, anzathu a Zodiac, anzathu a Times, komanso anzathu amibawa potionetsera kunyumbako. God bless you. Have a blessed evening. Mmenemo ndithu ndimene zinalili kuno ku Golden Peacock Hotel kumene kunali msonkhano wa atolankhani umene adachititsa ndi nduna zimenezi zimene munaziona zili kutsogolo kutambasula ndi ulifotokozera ndithu dziko lino ntchito zosiyanasiyana zimene maunduna amenewa amagwira. Ndali ndi mzanga Maiso Chikadzula ndimafuna zokuti pongotseka ndithu utangomangirira kuti kodi ndunazi zimati bwanji. Nkhani yakulu njonera kuti boma likutinji mafunso amenewa ndiofunsa Amalawi kuchitipa mpaka na konsanje kufunsa kuna kuti kodi unduna kuti uchita zotani. Ndiye kubwera kwa nduna lero nduna zokwana zinayi, kunduna wa za ntchito, unduna za malimidwe, wazokopa alendo, komanso wa zamalonda.
kunali kuyankha mafunso osiyanasiyana amene amalawi amakhala kufunsa. Anena kale apa nduna Moses Konkuyo mwenso ndinena loboma onena kuti amalawi ali ndi mwayi ofuna nduna imene akuyifuna ibwere mumenemu idza kuifunsa mafunso osiyanasiyana alokonzeka kuti lachisanu kubwerali nduna imene akuyifuna amalawiyo ibwere mmenemu ndipo idzafotokoza mtundu wa Malawi. Ndimakamba kuti boma akati boma limene atumikira amalawi nkhani yake ndi imeneyi ndikuti mafunso ambiri ayankhanso chimodzimodzi. Ndiye nzanga amalawi adzimvera okha momwe ayankhira mafunso anduna za ntchito, anduna za malonda, anduna azamalimidwe komanso chimodzimodzi anduna aona zokopa alendo kuyankha mafunso osiyanasiyana kufotokoza mtundu wa Malawi zomwe manduna awo akuchita. Servant leadership yamanena ija ndikuti ndimene nzanga zomwe kwambiri nzanga mayeso inenso pano nditseke. Dzina langa ndi Joyful Paliani ndipo malo mwa onse amene timagwira nawo ntchito kuno ku Golden Peacock mu mzinda wa Lilongwe tikuti mwakoma nonse tikubwezeranso ni nyumba yolutsa mawu komanso zithunzi mu mzinda wa Blantyre. Bye bye.